الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، الله سبحانه وتعالى إلهن إيمان بجنبا أرتكونن إبا ميهم إبايكو أن إبايك بدلوه فني دني واحدوغا سلامك كما ركاتركن إعلان كرمو قتن تحيّا باوال وافاوه إتحيّان تي إمها مسلم أخونا أختنا سلام كرم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميري كوريا ميداني جمعية السلف فراتم ದಿವಹರಾಜೆಗೆ ಎಮ್ಮೆಹ ಲೊಬ್ಬತಿ ರಯಿತುಂಗೆ ಹಿತ್ತೌಗ ಎಬಾಮಿ ಹುಂಗೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಎಬಾಮಿ ಹುಂ ಎದೀನ ಕಬೂಲ್ ಕೊಫಾವ ಮತಿವರಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಹಿದಾಯತ ಎದೀನುಗೆ ಶರೋಗೆ ಮೌಲೂಮಾತು ಫೋರ್ ಕೊದ್ದಿನು ಮಟ್ಟಕ ಕುರಮುಂದ ತಫಾತು ಮಸಕ್ಕೆ ತೌತೆರೆಂ ತಕ್ರೀರ್ ಕುರುಮುಗೆ ನಸೀಹ ದಿನುಮುಗೆ ಜಲ್ಸಾಯ್ ಅದೆ ಮೀಗೆ ಕುರಿಂ ಹಮ ಮಿ ಮೌದೂಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆ ವಾಣಿ ರೇಗ ಮಿ ತನುಗ ಹಮ ಮಿ ವಗುತು ಗಾಯಗಂಡಕ जलसा बावाफा वरगिन मालूमात के देफा एहनमस मौदूगे बोडुकमा अळगुन में कुरिमत लागे मियोलनी अल्लाह सुब्हानहु व तआला फर्द कुरबी एम्मे बोडु एम्मे मतिवेरी अमला कम वाती इस्लाम दीनुगे देवना रुकुना कम वाती मी मौदूगा अळगुन में तकुरार को विधि विधिगे देरे तकुरीर कुरमा निम्मी एहनमस मी अदि फुदेने मिंवरे कमुगा अळगुन में बला एगोत निम्मी किनु या होगा अळगुन मंगे मी हरकत होगे फुरग होगा फुरुइफावा हकीकतकी हेओ एदे इहसान तरी मुहसिनुंगे दीलति एहीता अळगुन मेन्नकी एव्वेस हालेग्गा व्यापारी कुरा कुंफुन्यन्नु अदि एव्वरे एहें गोतक बोनाकम वानम एव्वेस कहाला आमदनिये लिबिगनेवे जमिया नु मि जमिया हिंगमु मिदनी वेतवे दुवस्त होगावेस उफेदुनी सुरे मिहा हिसाब बस तफातु हेओ एदे फरायतोगे दीलति एहिया अकुबा एगुतुं अळगोंड एम्मे बोडा मिरे फाहा कोल्लम बेनुवा एकमकी मिरे की मी मुळि जमीयत सलफ गे तारीख गावस मी जमिया उफेदुनु फहम वेचे मीडिया गाग गंडका तिं हतरो आहारेगे तेरेगा जमीयत सलफुम बावा जलसाए सीधा लाइव को टीवी चैनल कुं वगुतुं देह राज्यगे लोबत रयितुन देkke फरतम फहारे मी अळगोंड में ದಿವಹರಾಜೆಗ ರೈತುನ್ನ ಮಿ ಅಡು ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಹಿದಾಯತುಗೆ ಮಿ ಮಾಲೂಮಾತು ಫೋರ್ ಕೊದ್ದಿನುಮ ಕುರಮುಂದ ಬುರ ಮಸಕ್ಕತ ಲಿಬುನು ವರಬ್ಬಡು ಕಾಮಿಯಾಬಿಯೆ ಎಯಾ ಎಕುಗ ತಫಾತು ಎಕ್ಯಕಿ ದುವಸ್ತೌಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ತ ರೇಡಿಯೋ ತೋಗೆ ಜರಿಯಾ ಲೈವ್ ಕುರೇಫಾವೆ ಅದಿ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ಮಿದುರಿಕೋ ವೆಬ್ಕಾಸ್ಟ್ ಕುರೇಫಾವೆ ಎನಸ್ ಮಿರೆ ಎವ್ವರೆ ಫಸೀಹ ಕಮಾಯಕು ದಿವಹರಾಜೆ ಕಂಗೊಳ್ತೌಗ ರೈತುನ್ನ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಅಡಾ ಮಂಜರು ಬೆಲೆನಿಗೊ ಮಿವನಿ ಹಮಜೀಫ ಎಮ್ಮೆ ಫರ್ತಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿಕಮಟ್ಟಕ
medukenu menne adi hifeettu menne shukura hamdu sana ariskura haluga mifada kankan algonu menna koddew mattaka ebayge hittawga islam diinuga mifada kankama lobi jehgen mikangan koddewwa emmeha faraettaka emme furatama jamiyat salafun shukur dennomo kuriga allah subhanahu wa taala ebe funattaka minwar kurawwa fawa mativeri devvun waade wadigen fawa haggu devvun mudalan emme beenun jehgen waduhu ehi tarikaman emme edum verivegem daduhu ituru evves ehi tariku madadu qaraku nuwaduhuga allah subhanahu wa taala qiyamet duhum abamihunna mige ajru hisabenneti devvumangedi allah taala du'a dannawa emme gina adada abamihunna gina kuravegen deve mihunge terega abamihun devvumangedi du'a kuram eya ekuga algon men gowalan divehi rajyega fora viafari verinasha adi tafatu kuladanakan libigamwa faraytakan algon menge mi masakkatan ehi terve devwashe mi algon menge evves mihege amille masakkata vedeve ehi ennune khudu tebe fulunge dina tebe fulung imamegen tibbevi usula ekan kuriyeru mattaka libigen dane fursateke vima viafari verinasha adi forun teri faraytakan algon men mi gowalani tebe fulunge mudaluge tereng heda kurawwa minware algon menge mi masakkata ves heda ko devwagen tebe fulunge ajuru ituru kurawwa mi divehi rayitunge hittaka ebamihunge deenuge shuurta gada kurumuga tebe fulunge ebbarun devwasha adi ebe fulunaki divrajge mi lobe rayitunaki ebamihunge deenuge maalumat furihama libigenti bay kamuga gumattaka ekama ves fursat hoddewa devwasha algon menge terem bay be fulunna kurave kamaki ebe fulunge viafari musandi kurumattaka note istihar kurumattaka tafatu gina guna kankamang eba heda kuramunde tafatu gaggutun istiharu kurumattaka ehnamas mi istiharu tan hagigatuga kuraveni waran nuba gaggota ba ifharu ba ebefulun ebefulunge muda eba heda kurawwa allah subhanahu wa taala haram kuravi tafatu bay kankan koggen ebefulunge viafari istiharu kurma migutun bay befulun ರೀತಿಗೆ ಮುಬಾರಾಯತಕ ಫ್ಯಾಷನ್ ಶೋ ತಫದ ಕಂಕಮ ನುವತ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಶೋ ತಕಂ ಎಬ ಹರದು ಕುರೆ ಎಬೆ ಫುಳುಂಗೆ ವಿಯಫಾರ್ ಇಸ್ತಿಹಾರ್ ಕುರುಮುಗೆ ಬೇನುಮುಗ ಸುಬ್ಹಾನಲ್ಲಾಹ್ ಮೀಗೆ ಹಿತಿಕಮಕಿ ಎಬೆ ಫುಳುಂ ಎ ಜಮಾ ಕುರವೆನಿ ಕಿಯಾಮತ್ ದು ಹಟ್ಟಕ ನುರಕ್ಕಾತರಿ ಜಮಾ ಕುರುಮೆ ಫುರ್ತಮ ಇಸ್ತಿಹಾರ್ ಕುರವೆನಿ ಎಬೆ ಫುಳುಂಗೆ ಅಬದುಗೆ ಅಬದ ದಮಹಟ್ಟಂ ಬೇನುವಾ ವಿಯಫಾರಿ ನುಬಾ ಮಗಕು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಹರಾಮ್ ಕುರವಿ ವನಾತ ಮೀಸ್ತಕುನ ದೆಕ್ಕುಂ ಅಂಹೆಂ ಬೇಕಂಬಲುನ್ನ dekun haram kurvi wanata dakkagin adi allah taala haram kurvi musica lava ivvagin ebe fulunge istiharuta kuremun dakama wanama ebe fulunge e ummiduga yoti wara banakame hagigatuga andirikame allah subhanahu wa taala mi bunawunu gota mudalan emme beenum wegen wa duwahuga eba mihunna meduga mikan kama medu suwal kurawani kame shakkin ekkamenu mifada harakate hingi faratakun algon menna ma'lumatu libigen dia timanna mikura kamaki hamekani istihar kurumattaka emihunna faasa giteren kommes ware deni nota sponsor korani timanna nukurame en evves kame nu ebe fununna faasa kharadu kogin e kureveni ekamuga baverunga harakat ehmima mifada kankan muttala allah taala ge deena nasur dinuma kurve tafata masakketaka adi miskin eluma ijtimai kankama kuramunda kharadtaka tebe fulunge mudaluge eminwor heda kofikama wanama adi nikamatinnan ehi terumga tebe fulunge e mudaluge minwor kharadu kofikama wanama allah subhanahu wa taala e mudaluga baraka lavva itur ko devwani kami shakkin kamennu ade algon me mire tebe fulunnan hama mi hushalalani reves efadan namada behe maalumat eh namas tafatu gina guna itur maalumat hakaku kuriga denne fadan hamekani derekum bas nimene kan ikkamennu namadaki emme furatama allah subhanahu wa taala sharu kurvi amal allah subhanahu wa taala abad me ada kokko tibenje amal ehmima mireves tebe funna dive rajyage emmeha lobbeti raytunna mi hushala deni jamiyat salaf meduri wegen algon menge falaitu sheikh adam shamim ibn ibrahim meduri ko islam deenuge namada behe gotun tafat maalumatake فليت الشيخ ورن أدبر كما كدنوا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار. أما بعد أمها لبوتي مسلم أخنا أخت والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إفس مسلمكو إفس إسلامكو دبس وانا خلاف وانا كمنو أرغن منكم من إنسانك الله تبارك وتعالى إكوانت إلهك عليك ما مدوك شك الني كم من إنسانك الله عليك هنما الله سبحانه وتعالى عليك ومك شرف لبجنبا ميهنك وريها امن النون. الله سبحانه وتعالى كلانge alu takun kure alunna ya ibadi etiman ilahuge alunne gowalabba alunnaki e ilahuge alu takun kure khassa alu Allah tabaraka wa taala ge khassa alunnaki kobata ei Allah tabaraka wa taala ge alaka viti ekamuge maccan ufakura insan الله تبارك وتعالى على كفيتي وكلانجن علوتكن أداكرا إنسانا. الله سبحانه وتعالى علوتكمغا دمهن إنسانا. أمها لويت أخوني حقيقي على كفومكي إنسانا وفاغركما هنهم جهما سلامة ركاتركن دنيا آخرة الله تبارك وتعالى دفاكا. الله سبحانه وتعالى من آدم کے دریا وفدوی عبث کوشن نون بیکار کوشن نون اینا کے ہوا نفسن ہلے کا نوتا اینا کے لذت تکو گا اینا دمی ہمنا کا نون ألقون من إمن دنن الله سبحانه وتعالى ألقون من وفدوی حقيقي مقصد كيرت القرآن کا کلام کے انگوانی وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. تمن الله إنسينا جني من ده مخلوق نوف الدومه تمن الله إكوان تكو تمن الله ألقون كرمت كامنوي هنديما يكلانجي على تكون بينون جه هوريها إتشمي دنيا متيجا لفوا فواني إباميهم جهيتا نارها جينا بنا رزق إباميهم الدفوا فواني دنيا متيجا كوتشتو ألقون من هيتان أرو آدم بي ألقون من الدنيا قولمت تكا ميوين إنش ورا مهمة إيش نتي كوتشتو هوريها إتشنجي بهوري هوريها كمج بينومكي هوريها نعمة الدنيا مقصدكي إم مقصدك أي الله جي على إكلانجي علوتي كمجا هرون الله جي على إكلانجي حقيقي على كفو لوتي أخوني بان الله على كن أدا كرمكي ورجينا سورة ورجينا وتر تكجا أدا كريدان كمي هم ما علم ورين على كمجا ما أنا بيان كربا فيدالواني على كمكي بان الله رسوا كم كمي كرمي أدي كمي دو كل من إكلانجي رسوانيا نكرمي الله تبارك وتعالى رسوا كم كم كرما كم نكرم الله رسوا كم كم كدروه اليومكي ألو كم هنمويس الله بحضرته خاصة ألو كان تكفي كم كتكا كلانج خاصة انتظام تككربا خاصة أمر تكبا لبا فوا ترى ميدو ألقون من باه كم دك ممدا موضوعكي ألقون من ترى جينا بايكو إهمال كلا هندو من تكو غافل وفاوا حقيقي ألو كم أي نماد
algon menge wahaka algon menge darusga reega bayan wegen hungajje Allah tabaraka wa taala namaz fardu kurabba namaz wajib kurevvi goy namadange kalange hadartuga kalange devwa fawa mativeri maqam e kalange hadartuga namadaki konfada man ichikka hinnamawes algon menge hittakuga ekan haqiqi gotuga man Allah ruhi wadi gannawa gotuga e kalange nabiyya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam e kalange faanunge ashab bekalun tarbiyat kurabba ebe fulunge hittakuga namaduge maqam rasikh kurabba fawa minbaran algon menge hituga ekan balagan ekan qabul kureveto algon menge wahaka takrar kuranje adi namaduge khasa masalataka echi ungeni das kuran eboje lobete akhunne shakkenne fardu fas namadu ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam kalega faanu ashabe kalun nagin kalega faanu awhare wadagan den guriha halatega qaim kurevvi ehem bima fardu fas namada rak'ateri namadu barabar qaim kurmaki haqiqi teduveri aslu rangalu muslimunge sifa ekkamuga Allah tabarak wa taala labwa fawani adi namadu nukurmaki namada farwa kuda kurmaki iman kama islam dina khilaf kame kamuga kanda aluwa fawani hinkamu man Allah ge mi ala Allah ge alekkamuga qabul quranama kiyaman teri kama eko adabu eri kama eko khushuwa khuduwa ekuga kommereka adwalu faswagutu Allah ge hadratuga kolan hure ekalanga hadratuga ruku ko sujud kurmaki wajib kame lazim kame enun gotenge alaya salam evane nei ehni man Allah feddevi maqsad Allah alukan kurum e alukan ada ko genuni Allah ge hadratuga timayaki Allah ge alekkama sabit ko devene nuata kalange alaka viti kama ufakuri mi hekkamu ganuwan lobo ta khunni Allah subhanahu wa ta'ala mu'minun takal iman kam ga holweringe iman kan taza koddin mattaka ebami hunge hittakuga namada mu'minun denjihe maqamu ebami nan handuma kodde mattaka etat tanegga kirita qur'anuga namaduge wahaka angawa fawakan algun bayan koddini kurugotaka bunanama kirita qur'anuge ammukon huriha surat takegga huriha ayat takegga ishara be Allah ge kawanta koy kalange alukan kuru adi khassa kon namada meduga kalange kirita qur'anuge tiri hawregina suratuga namada ge wahaka bayan korabba fawe haddi hawregina fahar namada gowalabba fawe ege terin debako ebba ha ayat wani namadu kurman amur kurabba namaduga demihurman angawa namaduge haybata namaduge mativeri kantima qabul kurman angawa baki ayatahuga namadu nukurami hunna namada farwa kuda kurami hunna muli indara wa'iduge basfolta asave tafsilukum mi masalati abefulum ballawa daskurabba hituga sikundiga mikan sabit kurabba tiabe fulunge ahlunna tiabe fulunge ya'lunnaki dunya matiga tibiha hindaku maru ejjaw maddan den Allah ga rasul be kalum fadan kalange nabi be kalum fadan kalange solih altakum fadan namad kuri bay kamuga ve to ballawa kamyab ilahi rahman e ilahu ge suwaruge jannatu ge man ni'man hasiluwani mikamun kan kalange angawa fawani qad aflaha almu'minun mu'minun kamyabu ibamihun naki alladhina hum fi salatihim khashi'un namadu ga birwati wa mihum adi ibamihun ge sifata wa terein emme bodu an sifay kiwe walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ibamihun ga maccan Allah fardu rabba fa fasna ma tarakkatir wa nama tarakkatir أي حقيقي مؤمن صفاكي إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون هميكني مؤمن نكي الله أنقوني هميكني مؤمن نكي الله ذكر كريوم إبامهم هيت بروتي واميهم الله آيات تكيهم إبامهم إيمان كان يترو جنداميهم man Allah wakilu ko genti be mihun e ma mihun ge sifatan Allah bayan kurawani kochakum fattawaganto adu wassawalu boyti akhunne alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ba mihun naki namadu qaim kuramihun rekadu fas namadu ada kuramihun adi ba mihun devunu mudalun heda kuramihun
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. الله أكبر. الله سبحانه وتعالى من ما قائم كالزكاة دي كلام موقع هيدا قرامي هنا مدقى وحي قرابا. أولئك هم المؤمنون حقا حق تدوري سيدا موقتي برنغل مؤمنون نكي يبامهم لهم درجات عند ربهم. الله قدرت قابامهم نفاني يمي درجة نون درجات بهاور ماتي درجتك ماتي ويري مقامتك فسون ورزق كريم ما بيجم ورزق سوارجيج ميوايا اتنوجي كابو تكتي. الله أكبر. أي حقيقي مؤمن لك إباميه لكي دنيوي كنت تكوجي سببون دنيوي مسكتوجي سببون دنيوي إدون توجي سببون إباميه هنجي ما تيري راس كلامي إباميه نقولون نكندين إباميه نكي إباميه كورا كم كمين تريجا بس الله هندو مكورا إكلانجيا إكوجا ديرولة إكلانجيا إكوجا إباميه هوريها كم با ميهون ميجي ماتي ميهون نكي ماتي وري ميهون نكي نماذ قائم كرما نماذ ركعات ريوما الله كتم بمغا ماتي فانتي كتي ببايكي ايه جروب ميهون نكي فاست كلاس ميهون نكي كم بايتو محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. محمد رسول الله يا كليغ فانو غاري هغاوي بيفلون. سبحان الله. نماذ ركعات ريوما نماذ قائم كرما ماتي فانتي كورياراتي بيفلون اي ابي كالون نكي قرآن غاهل ورين ابي كالون نكي دراما يا فيلم غاهل ورين نون ابي كالون نكي نماذا روديا زكاة الكم غاهل ورين ابي كالون نكي ميوزيكا كولي ورغ بيفلون نون. هميم الله تبارك وتعالى ألغن من نعنقادني إنسان كم جواره رجل إنسان كم جا حقيقي مؤمن كم جا تيابامهم باشة كم بيجوتا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يكلي غفانو غاري هغاوي أصحاب بيكلم فدان باشة إباميهم نكي كونكا لبي رحماء بينهم أشداء على الكفار كافرون جمتشا هركشي رحماء بينهم إباميهم لوبي قراني إباميهم إكاكو أنك كاللوبي وابي إكاكو أنك كالرحمة تريباي إبيفلون فدان واميها إبيفلون فدان واميها لوبي ورين نكي مايكل جاكسون كورت كوبين ديفيد بيكم من نون إبيفلون فدان واميهم لوبي ورين نكي يميهم سبورتر نكي جينيفر لوبيز شاكيرا أيشوريا نون إباميهم لوبي ورين نكي إباميهم فلو كراميهم نكي إباميهم بيج فهتهم إباميهم هيتوجي جان أهل ورين نكي أبو بكر الصديق عمر الفاروق عثمان بن غني علي رضي الله عنه طلحة يا زبير أصحاب بيكلون جلشتو إبيفلون فدان وامي إباميهم لوبي ورين نكي إباميهم جاميهم نكي خديجة يا عائشة يا فاطمة رضي الله عنها أم المؤمنين كوباتو إميهم صفايكي إمان إنسان صفايكي كوباتو تراهم ركعا سجدا إميهم صفايكي أي تراهم ركعا سجدا إباميهم ركوع السجود كرة فنان. الله أكبر. مؤمن الفجية مسلم الفجية إسلام دينو قاهل وري الفجية كم تاكويس كم هالك قابيس كم قطكا ولنجهونس كم بيكا ولنجهونس إباميهم علاماتك إباميهم فنان ركوع السجود كرات. مسلمون كتيرة سبامهم نماذ القرآن رشوا سبامهم نماذ القرآن داترمتي سبامهم نماذ القرآن أوديمتي سبامهم نماذ القرآن متين دابورت سبامهم نماذ القرآن هنغورا متيرة سبامهم نماذ القرآن ويسارا نماذ القرآن كم حالك نماذ القرآن غدا وهي حالو غتيبي نماذ القرآن باليوي نماذ القرآن أدميت كوفا نماذ القرآن ICU نماذ القرآن كم حالك سبامهم نماذ قائم القرآن تراهم ركعا سجدا. الله أكبر. إبامهم علاماتك إبامهم صفايك
فناني دكيني بامي ركوك السجود كرات يبتغون فضلا من الله ورضوانا باميهم الله سبحانه وتعالى فضلا يدي مسك قرآن إله رستم هود من يدي سجدك ركوك النماذ قائم قرآن سيماهم في وجوههم من أثر السجود باميهم علامة نماذج علامة باميهم نكري تكو غوان الله أكبر كم بيتو محمد رسول الله يا إكليج فانونج أريه غاوي أصحاب بيكل أي حقيقي مؤمن إبامهم فدام ممتك الله أعلم من أنجوا وحي كربان حق مؤمن كم غوار نماذ كرابي كم غوار أي حقيقي مؤمن يبتأخون نماذ ركعت رواني حقيقي مؤمن نماذ فروا كودا قراني حقيقي مؤمن نو එමිහාගේ එහෙන් කන්තත්ත කිතම්මේ රංගලෝ එෆා හුට්ටස් නමාද ෆරවා කුඩ කුඩ්ඤා රංගලෝ මිහෙන් නෝ මිහෙගේ හුරිහා කමෙන් නොබෑ ෆැසෙන නමාද රක්කාතරි වඤ්ඤා එයි ඒනාගේ හුරි රංගලෝ අදාමාත් එම්වීමා මේ මතිවරි සිෆලි බේ මිහුන්නකි එයි හකීකි මිහුන්නකි එයි ෆිරහෙනුන්නකි එයි හකීකි ගදරු හුරි නුවත මිහිස්තකුන් තෙරේගා ඉන්සානුගේ මකාම් ගාති මිහුන්නකි හකීකි මිහුන්නකි එයි එහෙන් වීම එෆදමින්ග සිෆ කරවා අල්ලාහ් වංගම නිකීගේ එමෑ නබියා එබේ ෆලුන් ගාරි හුකා තිබෙ සහාබින්ගේ වාහකානෙක් කාස් කෙන්නවනි රිජාලුන් ලා තුල්හීම් තිජාරතුන් වලා බයිඋන් අන් දික්රිල්ලාහි ව ඉකාමිස් සලා රිජාලුන් එයි ෆිරහෙනුන්නේ කොම්බෙතෝ අල්ලාහ්ගේ රසූලාගේ සහාබේ එයි ෆිරහෙනුන්නේ රිජාලුන් ෆිරහෙනුන් වල ෆිරහෙනුගේ සූරාග තිබේ වරක්ගෙන එකම حقيقي فيرهنون حقيقي فيرهنون علاماتك صفتك كباتو رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله اباميهم مسكتك اباميهم غنويكما ويافاريك سبب الله هندم كرما كلانغ نماذ قائم كرما زكاه دين ميهم غافل النوان الله اكبر اي رجال نكي اي فيرهنون نكي لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة نماذ قائم كرما زكاة دينما الله هندم كرم غافل كرواني بيفاري ورنا إيغوتا مسك كرامي هنكي يفيرهنون نماذ وقتو يما مسك هوتا فنماذ كرامي نماذ وقتو ما كل ور هوتا فنماذ الدامي نماذ وقتو يما فوه فيلون هوتا فنماذ الدامي أي فيرهنون أي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه وتبي صحابين صفائك الله وحي كرم إما نبي يا إما نبي يا أصحاب بيكلون إدك إما نمونا بحبوا لو بتأخذ مي حقيقي إيمان كما حقيقي إسلام كما كي النونية أي فيرهن جسورة جهوري أنهن أدي حقيقي أنهن النكي إسكوباتو الله هندما كونغ كلامي أركن قرآني نماذ قائم القرآن أنهن كي حقيقة أنهن إنه الله رسوا كلامي أرتكو ما النبي صلى الله عليه وسلم أو هاري وداع النبي مي متي وري شعار ومتي جاتي بيفلون نجي وداع النبي ما النبي صلى الله عليه وسلم نماذ تتفي بمقام رسول الله صلى الله عليه وسلم هنغراماغ متيغا خوفوغ نمادو باوا لوموغ كورين احزاب هنغراماغ هنغرام غداوگينگو هنغراماغ مشغول وگينگو فرصه ندبني عصر نمادو كور عصر نماد فايتو وگندي ehni hanguramaga kolan hore ruku ko qiyam nukureve enun halatiga beenun gotuka sawaru wegenna hinga falamun duwe falamun namaz kuraka hukum nade ehmi namaz faitu deenattaka allah hattaka algon men fadan algon men gamilla edumattaka innu umun kalege faana eubura bodu hiddati kame man nabiyya kurimati noy namaz faitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kambodu e wadaga hangurama matire kalege faana wagutu libuni regando irosunu fahu kafarunna mushrikunna bad du'a korevvi bad du'a korva ecchi gomu wadaga navani asuru namaz muslimun faitu namaz ege wagutum faitu ege ekama yafham allah subhanahu wa ta'ala ekama lui fasiha mage dekevi ei namaz ki evve salega du koreve echenun ehmi allah subhanahu wa ta'ala engevi
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا نماذ كربين غتن نتي فذا وغتن نتي هم بجا هنگا فولم سواري غولم نماذ كراش دو كنو داش هم بما ابن عباس رضي الله عنه يدالوني خوف غا وغتغا بيرويري وكم غا وغتغا ام ركوت نماز كراش نماذ اگو تكندالي گمباني نماذ دو كرمن إما النبي صلى الله عليه وسلم متي صحابي دو كربي ما منهج كمتيغا يكمكو إنسان ترى شيطان ود إنسان دينا درهلي وعلما درهلي وجاهل كان عام شيطان تباوه شهوة تباوه جندي ديا نونغس نماذ علي نماذ دو كري غس إم نبا ميهم صفة لبدتي كبات الدنيا متيجا إم نبا ميهم صفة كي نماذ نكر ما شهوة التباوه يورا نبا صفة هميما رسول الله صلى الله عليه وسلم كم هداية دوكو ekale faanu mi dasko devi namada farwa kuda kuramihun eti ala mihun na meduga Allah subhanahu wa ta'ala wa'iduge etan ayatake bawa labba fawani فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا لما نبيا فهم ادي بيفون جن هدايته فهم نبا بيكو اتوجه اباميهم نماد على شهوة التباعج الإمام حسن البصري رحمه الله يدعوني عطلوا المساجد ولزموا الضيعات إنه باميهم قالوا باكما كي باميهم مسكت فلقري مسكت فلقو بيكارو كان كما نباك أنت توغاميهم هفيه باميهم سزاي كي كباتو فسوف يلقون غيا ورن أوهن باميهم جهنم يبدل القرآن الله وحي قرآن كعب الأحبار رضي الله عنه يدعوني والله إني لا أجد صفة المنافقين في كتاب الله عز وجل الله غندي بنمي الله غفتوغا منافقون صفة تمن كالي غفان ديكي ودا غنومي كباتو بامي غسيوك شرابين للقهوات تراكين للصلوات لعابين بالكعبات مفرطين في الغدوات رقادين عن الأتمات مفرطين في الغدوات تراكين للجماعات يباميهن نكي إما جنان كوفية ساقة نمادو على فتي باميهن يباميهن نكي إما جنان نمادو على فا كوفي بون سابون تباميهن يباميهن نكي نمادو على فا إما جنان كولي ورغا علاميهن يباميهن نكي نمادو وغتوغا ندافع تباميهن يباميهن نكي فتس نماد نتدو تباميهن يباميهن نكي إما جنان جماعة دوكو فجماعة مكروه داميهن الله أكبر الله رسوله صحابي تربية بلوا يبي فلون ميادو ألغن منجة تريجا هنگا مندا كانت تانغ بي فلون ما كوري ودار وجه مفدا صفة هناني مي منو باميهن منافقون صفة يفهوغ ودارو بيام دي آية دوبيت أخوني تصوروا كلوا بلوا لوا ألغن منجة حالة كيها بيتو ألغن منجة تريجا نمادو دوكو فما سكتو نمادو علاف أوفيهوغا نمادو علاف كولي وروغا نمادو علاف كيوما بويما سادا هذه كي كوفي بوغادي سينجريت بوغادي سا بوغادي كي كوباي نمادو وغتو مي ورغينا بايغي آده يبقى ميهم مسك برابر كو يميهن ليبي چوٹي وغتو كولاغي كو بانغي كويما نمادو وغتو انو وغتو يبقى ميهن كنو ليبي سا بولاك سينجريت بولاك كوفي جهالاك فلا حول ولا قوة إلا بالله مي منافقون صفة بفلم بدالون هنا نون ألغن منك كنتا هنن جهني مؤمن منك كنتا هنن جهني نمادو إسكوفا نمادو كوفا دم باقي كنتا قرآن هنوني أي مؤمن منك صفة نون أي إم نبا منافق منك صفة يبا ميهن الله سبحانه وتعالى وعيدك بس وحيك ربا فا يبا ميهن وني الدنيا دك لوبي وجن دنيا هتاية برابر غادين غاديا مسكتو برابر غادين غاديا كلاه سكول دي بل ألغن منك بورتي ميهن حالور kuda kudin robwada fes ebo skoola gende nidafati be kudin ga aram de nidina gada fa hendun fatiha kudin naga gen skoola gende mi ekamu namada genda kannu gowai namadu nu kogen tala nu nagay gina mi hunne hitama hori kamen nunta ekamu haqiqi mu'minun naki eba mi hun huriha kama kabura boda namada nga hammetu kande minu basifahun nami namadu nu kuramihun مبامين عدد جينا وجن قص ألغن من جتريجا نماذا بانجي قوي ما بانجي قعدوا يوني ما نماذا نكرا تاجا
නමාද නුදාතාග නමාද දාමි හුනා දිමා ෆරස්සාර කො මලාමක් කුරාමි හුගේ බෝලේ අදි යවුර බොඩ නමාද බංගි ගවාඩේ වුනි ම රුලියන්න මි හුගේ බෝලේ රුලියන්න මි හු එහෙමගේ මීහකු බුනි බංගිගේ අඩෝ වුනි ම එනාගේ මසෙක්ෙන් හුට්ටා ෆදාන් ජෙහිගේ රුලියාස්කෙන් බුනි දිවෙහි පහු දිවෙස්සකෝ කිහා බොඩ බදායෙන් හේමියොත්ති ලා හවුල වලා කුවත ඉල්ලා බිල්ලාහ් බංගි ගඩු යුනි ම එනාගේ දුලු නුකි කලිමේ කිමි කිහා බොඩ බදායෙන් හේමියොත්ති බලා කනුන් තෝ වානි එන ඊමානෙන් වේ අල්ලාහක Allah subhanahu wa ta'ala birennen ekalaange kan iimanen no ehme me Allah iman wa miheka bangi wani balaek ei bangi gadu woni ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis wal qarabani shaytana birugane ena filanduwe ena ga furaga sfaratu baberu wegende birun bangi gadu woni ma ehme ma mikalege wes bangi wani undagu wechchaka dati echchaka ehme ga ruliyaske echi huwa gannan mikalege ka nengunu තිමා අම්බි මීහාගේ කුරිමතීගා නමාදු නුකුරාන මේ කියා ෆෙලිග මීහා වී ගොතේ තබෝ ඉත අඛුන්නේ දුනිය මතීගා මෑන් අල්ලාහගේ කෝෆා කොම්මේ මීහ කන්නාන්නාන එකම එම්මේ ෆාරකු කම වීමාවස බුද්ධීගා හොලවරින් ජෙහෙන ඉබරතෙන් හාසිල කර ඉල්මු වරි කුයිදාලවනි හොස්පිටල් එක ගාවා බලි මීහක ගෝවාල් මට්ටක තිමන්න දමු ගොස් ඒ හොස්පිටල් ගේ දොර්මතින් දිමාවි නිකමෙති අංහෙනකු සලාන්ජහ රුෆියා එකන් එදෙනි ene gaatuga wara masfala mihaku banda fain wheelchair egga bali mihum banda kala goni gandegga emiha lari dikkollamu e ilmu eriya vidalo nitimanna suwal kollime datta kihine befatoe dattoge masale ki kobato mi kaako hekine begin hetule halu mun yangen miha roegam fa bunani tiya befulain hiye wadagna faane timannage firimiha ki mitimannage firimiha timannage firimiha ki ufam visore mihem befahim mihekam nota bayye befahim mihekam nuneke ene ki kale mem fada gada fada waru gada suwaneke via faria masekaduga mashghulu ve ule miheke musandi tanwas miheke hennamos namada farwa kuda qurani edduwa haku ge ngas namad wogutuga kaabo eki kahala masekata kuran ulaniko bangi gadu emu timanna ene handan koddi fime namada dash ala ennoda devana faharu handan koddi timmana faharu handan koddenu ruliyas gen timannage moonu macca feligane fa bunni namada nukurana me la ilaha illa allah yange mi haroy fa kiyadene muni kike mihem bunumaya ko ekalege hebali gen bimmacca jahuniye khabaru huswegen bimmacca demuni namada nukurana me kiya hale da feligen mi bagutun ambulance gen doctor gengos hospital gengos ena ge kantata bala hadiru doctor nakan evves bayye fenna kan evves masale enage gay kun edu hum feshige miyada hame mindi nukule demi nikameti fa angemi aila nikameti fa salan jaga ndari kol hoda gan ule lobote akhunne komme mi ko namadu nukurmako komme mi ko bangi gado yegen undagu yegen hale dawa gatakas allah subhanahu wa taala duniya mati ga hasaben nodakwa fa ehennama kitam mi unatto timaga amille nafsa ihsas nuwani allah subhanahu wa taala duniya mati ga bala musibate jessevi kan ege kuri namade nukure alqamen nukure hekandeteke nukure nurakka teri kamen piru eri kamen lobete akhunne allah subhanahu wa taala emme nuraswa kandatan ei namadu nukurun namadu elun namada farwa kudakurun ehmbima namadu kuriyas ya makaruhada ya farwa kudakura mi hunnan allah subhanahu wa taala ha bada nurusawani ei munafiqun ge sifaikan angawa wahi koran wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun ebe amihun namada kannan nane kanne kama ku gamenu ebe amihun ne allah ge moga heda in qur'ane nuruhigem wa halu gamenu efadamihunna namada diumuga bangi gowa namada da nasehadi handuma koddini munga mihunu dan ehnamoes fassiru faswaguta miskita dium lanka chili bena me bam miskita dan barabar miskitan arana namada dan adi kaabota ke dati duas farigga lanka chi tadu duas faruga miski baravegen furige namadu ituru kuran nota miski bodu kuran bam petition husalan eha duniyavi kandata dahive fatibeni ekamuko kive namada miharunu dani wagutun atun
නමාදු නිමේරන් අතන් නූටු නාරාති වෙලාරි නුලිබේති එහෙන්නු නම එමිහුම් වර බරාබර නමාදන් අරාන එහෙන් වෙගෙන්නුන් ඒගේ මීහකු බුනි තියා කන්තවකි කොග්ගෙන් උල එමිහුන කෝච්චෙන් හෙලිබෙනි තිමන්න මෙමි උලනි මා තනවෝගේ තිකන් කොග්ගෙන් උල එමිහුන වර කොංකබෙතෝ නමාදු කොග්ගෙන් උල එමිහු මි මීහකු බුනි එච්චකේ ති ෆස්සා රේකා දුවාල ෆස්ෆහරු තිතන හුඟාගෙන් කෝච්චි හේවකි ලිබෙනි තිමන්න මෙමි උල මා තනවෝගේ තිකන් නුකෝ තිකන් කුරාමි හොනවර මා දාරි ලිබේ සුබ්හානල්ලාහ් ඒ මිකලේගේ එකන් කුරණි නමාදු ස්මීන කුරම් බේනු වනි දාරිය ආම්දනිය අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මුම් ඉන්සාන්න රිස්කු නුදෙව්වාතෝ මිකන් කුරමට්ටක මෑන් අල්ලාහ් රිස්ක් දෙව්වෙවි රිස්කට්ටක නෝ මිකන් කුරන් ජෙහෙනි ලාරියට්ටක නෝ මිකන් කුරන් ජෙහෙනි දාරි දිවි ෆහුරීතිය මිකන් කුරන් ජෙහෙනි රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරවනි والذي نفسي بيده لو يعلم أحدهم أنه يجد عرقا سمينا أو مرماتين حسنتين لشهد العشاء عشاء نماذ مع النبي صلى الله عليه وسلم تنقل دنكو كرباتي عشاء نماذ مكر هداميه عشاء نماذ النان نميهن رسول الله تسول كربي الله غندي هو كربامه الله غندي هو كفا رسول الله صلى الله عليه وسلم كربي اباميهم مسكتا قوم اميهن مسفل فايل لبينما بكري فايل كوتن ريغانو كوتو لبين نما نوتا رانغالو دي جمالو مسفل دي جمالو بامي هنا لبين نما ميهو ان شاء الله ما حاضر وي تدم الغون من نفس الغون من مي ولا نماذ نكرا ميهو نفس كم نماذ قديا ما بامي هنا فهي كلاغي ركلاغي نوتو لبين نما ميهو نماذ نالان برابر نماذ كوريس سببكي اباميهن كنينجي الله بحضرتك نماذ كراميها ينقل مقام درمي اباميهن كان ايمان نووي نماذ فرض فس نماذ كوجن الله بحضرت داميها ينقل نعمتك بدكمه ايگه ترين بودو باهر ريگا algon men bayan kori shakkenne نماذ فرض فس نماذ ركعات روا ميهكي الله سبحانه وتعالى ميها سورگ ديوان كمگي يقين كن ديوا فوري ميها لويت اخن نماذ ركعات فسالك دنيا متن لبين هريتك بلاغن النوم اهن نموس فرض فس نماذ كراميهكي الله رحمه اي اله اوغاون تكم اميهك رزق استنوس واميه اهن نموس مؤمنون حياتك امتحانك باي كندتك كريمتي وان එකමකෝ නමාදුගේ හේවකම නමාදුගේ බරකයන් අල්ගොන් මෙන්න බයන් කරමුන් නේංගි දාන එහෙන් නමස් බල් අස්සවා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ එම්මෙ බස්වල إن أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء صلاة العصر وصلاة العشاء رسول صلى الله عليه وسلم حديث القرآن منافق نن إم بربجم نمادكي عشاء نمادا فتس نماد صلاة العشاء وصلاة الفجر لو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا إذا نمادوغا هوري ثوابا درميا بركاتا هيوكان إباميهن التصور كوريوي نما إباميهن نينجي نما إباميهن إذا نمادا غايه فيدي فانموس الله أكبر سبحان الله تصور كلا ما الله واجب كوريمي فس نمادوغا هنان بركة فتس نمادا إشاء نمادوغا هيوكان نينجي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرآن فيدي فانموس مسكيتان غنانه فرولمون نفس مسكيتان غنانه එකමක කලේ ගතුක සෑකලු හොරේ අනිකේ ගතුක බෑස්කලු හොරේ කාරු හොරේ එකම මිස්කිත කන්නාද බල්ලා අල්ගොන් මංගේ حالت කීවෙගෙන් අල්ගොන් මංගේ ගින බයික කබූල නුකරේ මා නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ බස්වලතක අල්ගොන් මංගේ ගින බයික කබූල නුකරේ ෆරද් ෆස් නමාද කුරීම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එන දුනියා ආඛිරතු ගේ හේකන් දෙවාන කම කබූල නුකරේ වේති නුන්තෝ තිමාය ගදව සලාමතුන් හොරේ මිස්කිත දෙවේ යුගස් නුදනි ගබූල් නුකරවේති නූන්තෝ ෆල්ග ෆස් නමාදුගේ වගුතු බංගි ගොවේරු ගමෙ දෙවේරු අඩු ඉවේරු ස්තිමා දුනිය වී කන්තත්තවගා හුන්නනිය නමාදු අලා ෆලබෝති අඛුන්නේ එවස් හාලගා නමාද ෆරුවා කුඩ නුකරවා නමාද මකරු නුහද්දවා නමාද බරාබර قائم කුරුමුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගේ හදරතුගා මකාම් මති වෙරිවානේ කලංගේ රිස්කු දෙවාන උරිහා කමෙවස් රංගලුවගෙන් දාන අල්ගොන් මංගේ තෙරේ වරගින මීහුන් ෆෙනේ දුවාලුදා හතරදමු ෆෙන්නුවරා ගුයිද බර මසක්කතුග රන් අවිගා රෝමා දුවාලු එක්කොන් හේද කොල්ලනි නමාදුරු අනෙබ්බයක වෙහා වාරේග දේහ ඇව්වෙග කඬුමතීග නමාදෙන් නොකරේ
mi waragina bay kolgan mi tere mule gote ekam ko komme mi hekos molani ki kor Allah ge rizq hoda Allah subhanahu wa ta'ala deve vi rizq ekalangi alukan nuko ekalangi sajida nujha hoda hiyo wanata adi mi ge tere mes bara madumi ha kununiya rizq tanwas veto masekke rangalu veto duai kollu menne miskitan aralu menne eves kommes eduru be kale kommes kalefana genesgen kaaten uben ecche donya jahalage nota masekkata kommes panditen hadalaga fuddala fardu fas namaz kollan Allah ga hadrat ga huttilage e kalang ya gulum badha hikoggen ruku koggen sujud koggen Allah ga hadrat ga dannawagen hodu menni rangalu maguduko shaytana miwani mistakun gengos magfurda mistakun nuba magakalla jahannamaga magam mistakun tiriko faloboete akhunne he ara visnawa namadu nukonnen algon mennaka duniyen akhirate libeka namadu ge maga rujuwa wada gannawa munafiqunna mushrikuna kafirunge magudu kom mi maga rujuwa ve mi salamet terikan ngem magaki mi rakka terikan ngem magaki namadu nukura mi ha nguri inzara wa'id war tafsil ko algon merega bayan kori ehnama se kuru kuru kom mire algon menge darusna nufenna be fulun nan adu niwe be fulun nan algon bayan kolle de hibbe namadu nukura miha shakkenne dunia akhirata dekoluga huriha halatiga huri vena azab egatu ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam efadamihunna dunia matiga huri gellun tasawwur qaddinu mattaka misalu chasawani alladhi yafutuhu salatu al-asr fakannama wutira ahluhu wa maluhu hama ikan imme namade mi asur namad faitu wa miha yakiwes enage ahlunna iyalunna mudala darin gelli halaku jamiha ka evvaru miha ka rasul hadisul qur'an fasnamadunu qura miha gonnan to heyokame hama efadan kavvaluga ene azab debvene kama rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisul qur'ani ena baba ena ge boluga bodu hile kunja ebo chiskolle vene diri diri hutta anekka rangaluwana rangalumun anekka vesena ge boluga hile anja ebo chiskolle vene anekka ves rangaluwana migotta takurar weve azab hunnana qiyamah do Allah ge hadratan ena teduwanne kavvaluga hore azab qiyamah mahshar dohuga Allah ke rahmatun nun evs rahmatun nulibena do ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ga appulun zamzam fenun ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ga appulun haud kawsar ge femfadununi femfad nulibena do huga arshige hiya wahi kanun evs hiya wahi kamen neddu huga namad qurami hunna nuni nulibena do huga nikameti kama derakan kurimati wan efadamiha qiyamah huga wani fadihata nikameti kamuga Allah subhanahu wa ta'ala faaba wadi e ilaga faam bol kashf kurave hindu dunya matiga sajida nukura mi hunnaka qiyamah duga sajida nukurave ekam huriha insanu na goale ven sajida kurma dan Allah wahi kuravani yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujud fala yastati'un qiyamah duga biru eri kam faalu genda hindu man Allah faaba wadi gannawa hindu mistakuna goale ven sajida tiruma e ba mi hunnaka kuladana vegennuwan خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة باميهم نكمة كما بيلوري كمغاوان وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون باميهم كريغا سجد كرما ركوع كرما غونو وميهم سلامة تباكم وميهم إجابة الندى حي على الصلاة حي على الفلاح إجابة الندى نتيجة يقوم قيامة دوغا باميهم نكمة ورا النور كاتر ورا بيلوري حالة هنوتو mi wagutu adi mi hisab kunne muniki efawga hisab kitabu belevehna rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith ful karawan awwal ma yuhasabu al-abd min amali yawm al-qiyamati salatu alaga hisab qiyamah huga im furta ma amali hiyo amal takum beleveni namade fa in salahat faqad anjaha wa aflah namadu hisab rangalu wejjiya namadu barabaran hurejjiya kamiyabu najat libijmihiki ekamu wa in fasadat namadu ge hisabu fasada wejjiya ite furiha manu wejjiya faqad khaba wa khasir emiha gelli halaku emiha salama mane biskote de emiha dani kontakto emiha kan evves goten emiha ngoti saqar emiha ngoti ghay emiha ngoti wail emiha ngoti jahannam ge heben deni adab عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين جهنم اگا هنورنا سوال كروني كيف وگن تو تيبا من جهنم ديبا من جواب كي كوباتو
timam shahada nukiyeto timam islam nuwiyeto nu lam nakum minal musallin ahar men namaz qura mihun gitere nuwime ahar men namaz jamaat oga baere nuwime ahar men ngoloni mihun nawaga dakka maja ko angatala hadash efadami hunna nurakkatikam lobo eta khunne allah birwati wadaga ekalaange kofa ya azaba birwati ve allah subhanahu wa taala ga hadratuga qiyam ko ruku ko sujud ko rabai kam go wadaga no kom muzre kom bahana to ti algon men namaz nu quran evves uzuren evves bahana enne allah subhanahu wa taala ga oga wanta kama rahmatun e kalaange wani namaz lui fasih qurba dina ki lui fasih chikam galwa namaz enala insanaka kommehen insana ulenje heti namaz elumuge evves sudden netima allah subhanahu wa taala ekam wani wara maysur fasih go takallabwa waragina mihu namaz nu kura sababe baliwati baliwe uleti ve namaz nu kureve ane bay ko namaz nu kure datur kuran jeheti ve daturmati ga waran undagu he algon mena fene algon men kura bay datur to go boditi odi faruga sate kan dui satta mihun tibe fatis namaz wagtu ngannaru madu mihaku nuni teduwe namaz konno lay undagu wima dati wima ekam ballawa eba mihun emihunge ambi darin goyagen mis mihunge datur kurani mige tankole kuri zamanu go doni faru godi faru ganu hure fahana invest fahana kore bekal ekama ko yanghim verin goyagen uragen nagagen wata balagen kiha dati halu golegen to ekambalunge hajata fuddadani ekama ko miharu eba mihunna wudu kollagen namaz kollun dati kam bodet singa firihenu kanumati ga ule mule umur husafati we mi ekama ko kanumacchen erima huriha kame kureve namaz fiwa namaz no kureve mi halgonge halu hori bali vijjiya waragina mihun namaz nukure nubakama kun nun emihuna hiwa kahada namaz de nukurevene rangala ka tohire nueve rangala ka wudu nukureve rangala ka anikames nukureve ehmi ma bali visore namaz nukure lobo ta khunne mi warang hitama veri kame algon men namaz durugen dia dianungo algon men namaz ga ahkam ta ga hukum tabis nenge ehmi ma kom men das kuran je algon men duniya ga ule algon men ga haya vet kuram dairo rangala algon men kurimati wana hitama wari wagutu biru eri wagutu undagu wagutu dati wagutu ta masale nungeiki e huriha wagute ga salgon men je namaz qaim kuran rasulullah sallallahu alaihi wasallam wani namaz huriha halate ga kureveno ga das ko deva allah subhanahu wa taala wahi kuram wani wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraj timan allah dinuga evs dati undagu kam nulavabe allahu akbar dinuga evs dati undagu kam timan allah nulavame يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر الله وحيك ربني الله سبحانه وتعالى بينه ودغنوني تيابامنا اندغو كراك نونه داتي كراك نونه الله بينه ودغنوني تيابامنا فسيح كدن لوي كدن ekamaku lui fasiha namuga namadu nuko nuuleve lui fasiha namuga namadu alafa nuuleve lui fasiha ki man allah eti fasiha koddevi gotakuru ehmi malgun mena waragina faru fene falu fas namadu barabara kurami hu masha allah ebule adi miyad waragina wa mun ebode zwan ko dinge terega khasako ei gufaveri kan huri bay doni mati gaya odi mati gaya botu mati gaya datur mati gaya bali olem namadu kurami hum fene madu allah subhanahu wa ta'ala lui fasiha devi namadu kuram bege nukura kan ekamaku mi namadu fard fasamadu nukura waragina bayku ebami hum doni matiga odi matiga nota datur matiga nota balihaluga allah devva fawa lui fasiha ganu hifa e manu baka mekamai mi hum hikuran lui fasiha ga lui gota namadu kurun e gos kamaka vege namadu du kollan mi warabud jahilu kam mi warabud negani kam mi warabud huturu sifai lobo takhunne namadaki evvisalega du kore vechene namadaki huriha halega kuranji hejje huriha halega kurevenuga mang allah wani lavwa ehmi maballawa algon men ravvehin gadaw salamatun sihhatuga ragalu musumega wa nama barabara miskita gosriya kadwalu fas namadu jamaatuga ada kuranji ekamako daturu nuwata balivi nuwata visara gadave va gadave undaguvi nuwata ehem wes bodu musibate jehi datiwe undaguwe namadu wagutum waguta kuran dativi ehem veje allah subhanahu wa taala velui kodemba
algon men mirege haqiqatuga mirege mawduaki algon men namaduga ahammiyatukama muhimmukan algon men nan engi namadu alumuga nubakan algon men qabul kurewma ekuga kihinato algon men mi namadu salamateri namadu rakkateri namadu duunu ko namadu naala barabar mi ada qur'ani lawwe ta khunne shariatuga allah subhanahu wa ta'ala devwa fa gina guna lui fasihatake algondo wara kurugotaka tibe fulna kiyala dena tibe fulun handuma kurabba timiget das kurabba lui fasih ko namadu kurabene go das kurabba namadu barabar qaim kurabba duha ko namadu neeluma namadu duunu kuruma qaba kuruma lasnu kuruma azumu kurabba ehni ei kufre shiruke ei nifaqu kame ei emme nubakanta yamima algon menge tereng gina baykan hiwa kahala wakkan kura mihunna magufere mihunna nuwata adives waran hadihuturu kanta kura mihun mastuwa echi benu kura mihun eye emmenu ba mihunna kirangalo e waran no ba bay ekamako fardu fas namadu kura miha namadu ala miha namada hammiyat konu de miha e kifes no ba mihinno e mihage war decent ko hedun alafa war rangala kiyawafa mati certificate ang oejia sarkar wanota tanega mati magame ga horejia rangal musara libenya enage beerfur ga akhlaqu tarangaliya e mami hin algon menge tere bari hama namade no kuriyas tasawwur kollwa mi de misal tebe fon khiyala gennawa ekaka ki fardu fas namadu qur'ani he ekamako e harangalu mi hennu nuba kantatta qur'ani wara nuba mi henge ekamako fas namadu qur'ati ve ena nge bote allah subhanahu wa ta'ala ena saza de bafa se ena maaf qur'ani ena ki islam etto nun to islam dun ilmu re khilaf nu e emmenge gatu ga huriya ilmu re gatu ga i muslime ena wakkan qur'ani ena adis nuba kan da qur'ani kamo i muslime kive fardu fas namadu qaim kurena allah alkan kure ekamako algon men fenna mihira wara decent wara molak kiyawa fore wara mam mihe wara mati musar libe wara mati maqame go hori mihe namade no kure akhlaq rangal e rangal sifain ena ge hori ekamako namadu no qurati ge islam dinu ge ilmu renge terenge bek vidaloni ne islam en nune kakuto boda nubai mitam shakken ne namadu no qurami ehbima al imam ibn al qayyim rahimahullah bayan ko rabba fawani allah shariku kurma fahuga bimati gawa emmenu ba fa ki namadu gastu ga alum namadu du kollu efogo tafsil kurwa vidalwani wakkan kurma rabuima adives magferuma mihun gatulu kurma de ohorun fada nuba bodati faafataw kiteren emme arahu rifafa ki gastu ga namadu alum gastu ga namadu alum mi huri hafa ko wora nuba kam bodu fafa ki algon mange tasawwur badalle nu algon men ngama hiwani adives riti hedun ala riti tilbas la fori jerangalu mi kenu namad nu kornya rangalu mi hen namad rakkater nu nya ei mam mi hen nu ei kitam me mam kama mi hun hitis kitam me banti magame ga hotta kitam bawr musar libunas kitam me dari gengolonas ei duniye ge ale ei dinara dirham ge ale ei faasa ganevikke mi hen fardu fas namadu kuranya e yeffateri e rakkateri salamateri mi ena ge visnuma buddhi arangalu kive e ena allah ngalukan kure hemi ma lobete akhunne allah subhanahu wa ta'ala namadu luifasihe ko deba fawa mi hunge tereng ebbayaki daturweri daturaki undagukan timage ahlu duqaffa timage gedaru duqaffa amidarina durang ehen taaka dur taaka furagen dimaki undagu kame taklif take ufulen jehekam ehmima allah subhanahu wa ta'ala e taklif ga duiko dewmattaka musafira datur weriya bani lui fasihe ko devwa fa namadu qa'im kuru ege tereng e lui fasihe ki namadu qasru kuru allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawani وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة تباميهم بمتي دتر قرآنما تباميهم دتر قرآنما تباميهم كيفس فافا نتي تباميهم كيفس مسألة نتي نماذ كركو كل مكو إم فرط مان الله مي آية بابا لفا نماذ كركو كرمو رخصة مي دوي فسيها كان دب في رسول الله صلى الله عليه وسلم حياة قلوغا ಮಕ್ಕಾಗ ಮುಶ್ರಿಕುನ್ನ ನುವತ ಮುಶ್ರಿಕುನ್ನ ಹಂಗುರಾಮತ ಹಿಂಗಮುಂದಿಯ ಹಿಂದುಗ ಬಿರುವೆರಿ ಕಮುಗೆ ಸಬಬು ಎನ್ನಮಸ್ ಅಮಾಂವೆ ಫತಹವೆ ವೀಮ ವೆಸ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದತುರಗ ನುಕುಮೆ ವಡಾಗ ನೋನ್ಯ ಕುರವ್ವನಿ ಹತರು ರಕ್ವೆ ಕೊಮ್ಮೆ ನಮಾದೆ ದೆರಕ್ವತು
mendur namaz derakwe asr namaz derakwe isha namaz derakwe maghrib namaz ge tin rakwe fatis namaz derakwe Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sual kurani Allah ge rasul ay mushrikun ge biru erkam ama veje de giwegen toy mihim mi haddawani rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisu kore wikige sadaqatun tasaddaqa Allah biha alaykum faqbalu sadaqatah iman Allah tibami hunga macca bawale ve kalange o gawantakum devi sadaqati ke sadaqa qabul kurash Allahu akbar ege mane ki algon men jeheni datura kunu kun nanama namaz kur kokor hatar rakwate nun algon kuran jen hatar rak komme namaz derakwe mi Allah ga rasul sallallahu alaihi wasallam namaz kurevi goy adi kale fan ashabe kalum es namaz kurevi goy ehni datur veriya eggamuga ravvesaku kura hengal kamen nukurevene undabu kam ehmi madi wallo Allah ga rahme bodu kam Rasulullah sallallahu hadisul qurawani idha marida al abdu aw safara ala baliwejjiya nuwata datur kofimu datur ko kumejjiya kataba Allah lahu mithla ma kana ya'mal muqiman sahiha ravvesege halatuga dula hewkam ga halatuga sihhatuga ena barabar namaz kon ulu hewkam kurifada ena Allah subhanahu wa ta'ala sawab dewe datur fashu ekam ka nukuriyas ekam fardu namaz nukovva ka nove hembima fardu namaz fardu kurava fawani derakwe egoto rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihum sahha sunnatu mutawatir ko wardo fawe ashabe kalum bayan kurava fawe rasulullah sallallahu alaihi wasallam abadwes datur ko nukume wada ganwa nama kurabani derakwe egoto ekale fanu ge hajju ge ya umra ge ya ghazawat takuma guramata go huriya datur ge kale fanu kurabani namadu derakwatu ummul mu'minin aisha radhiyallahu anha vidal wani فرضت الصلاة حين فرضها فرض الله الصلاة حين فرضها ركعتين الله سبحانه وتعالى ميراج غريغا رسول الله صلى الله عليه وسلم نماذ فرض كربي بس إما فرض كربي دركواتن همي ألغون من إنجن جهيج ميراج غريغا إما نماذ فرض كربي هس دركوات حتى الركواتن Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra kurevemu Makkah duko Madinah hijra kurevemu ituru kurevuni mendur namada asr namada isha namadu gederakwe mane ki hatar rakota badalu Aisha radhiyallahu anha vidaloni wa uqirrat salatul musafir rak'atayn kuriga namadu fardu vigota bevuni daturu eriyae ekam ravvessa taka derakwen ituru kurevuni mi tin namadu hembima adi bay riwayat ga al-imam Muhammad rahimahullah itur kurabba fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam namaz fardu kurewuni migota derakotun ekam hijra kurebi fahum mendu namaz asr namaz isha namaz ga itur kurewuni derakwe ek mane ki hatare maghrib fiyaway maghrib namaz kuren kurevene ei duadu ge vitr tin rakwe fatis namaz fiyawa fatis namaz itur kuren kurevene ei e namaz ga قراءة ديغو كقراتي ميغوتم ورغينا خبرتك ورغينا حديث قلت رسول الله صلى الله عليه وسلم غارهم اصحابه كانوا روا قربا بيان قربا فوي ميغوتم عبد الله بن عمر رضي الله عنه عبد الله بن عباس رضي الله عنه انس بن مالك رضي الله عنه مي بيبي فم بيان قرباني تيمم ما النبي صلى الله عليه وسلم اكوغا دتور قربي مي كمكو ekale gefano abadu es kurevi derakote Abu Bakr Siddiq ekuga vi me ekale fano wahare wada na unde kurevi derakote Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ekuga daturu kurevi me ekale fano sawhare wada na unde kurevi derakote Usman radhiyallahu anhu es awhare wada na unde kurevi derakote hemi malobo te akhunne algon men datura kunu kunna nama Qur'ani derakotu namaz Qur'an එහෙනම් මේ වාජිබෙන්නු එහෙම වීම ඉල්මු වරින් බහස් කරවා වාහක දක්වා ෆවේ කොබාතෝ දතුරු එරියා එම්මෙ රංගලු ගොතකි දෙරකෝ කුරුන්තෝ නුවත ෆුරිහම කො කුරුන්තෝ ශක්කන්නේ සුන්නතුන් සාබිතු වා ගොතකි දතුරු එරියා එම්මෙ හේව කම්බඩුවෙන් වා එම්මෙ ඉතුරුවෙන් වා මොළ ගොතකි දෙරකවතුන් නමාද කුරුන් මෙන්දුරු දේ අසුරු දේ ඉෂා දේ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ඒගොතන් අවදස් කුරෙවි වියද හදීස් වල කුරවනි ඉන්නල්ලාහ යුහිබ්බු අන් යුතා රුඛසහු كما يكره أن تؤتى معاصيه من الله نرسوا كنت تكرمن إكلان نرسوا فدان إكلان دبي هديا لوي فسيها هيفمن إكلان لو بودي كنا أنا بريوات توغانني الله واجب كره في كنت كرمن إكلان لو بودي كنا هم إيغوتان إكلان دبوا لوي فسيها على هيفمن بس إكلان لو بودي كنا
එහෙනම සේ වාජිබෙන් නුන් එහෙනි Aisha radhiyallahu anha ge arihun waridu gembe ekamana daturu matiga hataru rakwe kurevi kama huddakam ehme bay sahabin bay faharu hataru rakwe kurawwa ehna mes ammuka rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekale fanu ga sahabe kalun daturu matiga namadu kurevi kuruko algon men safu anje he masalenge bangei namadu algon men qurani daturu matiga kuruko ehna mes koba konkala dature ga to algon men namadu kurani ಶಕ್ಯನ್ನೇ ದತುರಕಿ ಎಮ್ಮೆನ್ ದನ್ನೈಚ ಕುರಿಹ ಮುಜಿತಮೆಗ್ಗ ಎಮ್ಮೆಂಗೆ ಗಾತುಗ ವರ ತಾರುಫ್ ಫವಾಜೆ ಇತುರು ತಾರಿಫಕ ಬೇನುಂಬಾ ಎಚ್ಚನು ಎಹಂ ವೀಮ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಇಲ್ಮರಿಂಗೆ ತೆರೆಂ ಬೈ ಬೇಕಲು ಎ ಜುಮ್ಹೂರ್ ಇಲ್ಮರಿಂ ವಿದಾಳವನಿ ದತುರಕಿ ಎ ದತುರೆಗ್ಗ ನಮಾದು ಕುರ್ಕೋ ರೋದವಿ ಇಲ್ಲ ದತುರುರಿಯ ಲಿವೆ ದುಯಿಫಸೆ ಹತೌಗ ಹಿಫೆ ದತುರಕಿ ಎ ದತುರೆಗ್ಗೆ ದಿಗುಮಿಂ ವಾಂಜೆಹೇನೆ ವಕಿ ದಿಗುಮಿನೆಂ ಹುನ್ನ ದತುರಕ ego tangan al-Imam Bukhari rahimahullah ga fiqh wani kale fanu bay riwayat bayan koraba fawani Abdullah ibn Abbas Abdullah ibn Umar hada befulun namad koraba waki digumine wada turga e diguminaki hatar buruduge dature sola farsakh ge dature ei salis am meluge digumin hunna dature evar dature ga vejiya jumhur al-mar vidalwani mihako qasr kurevene mihako roda visvillene enama ilmuringe tereng ani jamaatege behul vidalone haqiqatuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam egota daturuge digumin kanda aluwa fa nuati vesida ehennama is bay riwayat takun ishara libeti e behul egota vidalota wani adi ei rakkatere molo gote ehennama is bay behul vidaloni kilometer melaku nune daturuge digumin badani ki daturuge digumin badani e daturega algon menna namadu luiko kurun hudda dature to badani urfu ei bahuge hamatakun komme dature nun ekam ko urufuga mujtama tawga dature ekam gabulu kureve dature shakken nen algon men emmen dannan komme ettanun anettana badalumaki dature nun ehme ma misalaka malen viligiya vilingili malen hululeya hulumaleya mitantanuga ole mi hunnu kiyati manna menaki daturu aruga ole mi hunneki daturu erinneke e ebbes mujtama ega gabulu kureve echanu ehme ma shariatuga warabbudu echen urufaki egotun එවස් මියක නුබුනාන හුළුලේක මාලේක දිරුල මියක හුළුලේක වසීෆා අදා කුරන්ද දා මියක නුබුනාන තිමන් වල දතුරු වරෙක් ගයික තිවන මල දතුරෙක් ගයික එහෙනි එයි රත්තකේ බෑබෑ ෆහුරි නමොස් නන්තකේ වකිවකින් කී නමොස් දතුරෙන්නු ඒ කෑරි ගවා තන්තන ගොස් ඇස් එත්තනුන් අනෙත්තනු ගමි හො එත්තනක දිරුලනි අනෙත්තනක වසීෆා අදා කුරන නැතක මසෙක කුරණි එක කොණක කතාරු වේ දතුරුගේ තක්ලීෆෙන් උඳගුලේ නුජහෙන එහෙන් වීම ඒකි දතුරෙන්නු ummatuge huriha ilmuringe gaatuge daturekkama beleveni salis am melu nuwata meluge gotu nubeli namois daturekkama tasawwuru kureve waru misala kalgon menge rajyega atolu takuga rattan hunna niwara kæriga me kurimati gonna rashungo abangiya mirashuga namadu kurange gamedini ma aduive miha kæriga hunna radushuga irashuga nasha gosla asalu muki daturekkama tasawwuru nukureve efada tantaga qasr jamuin invesichen nukurane daturu eriennu ehennama tankole duruga warashakan atoluga ane faratuga nuwata tankole duruga daturekkama tasawwuru kureve daturu warike buneve waruwe efada tantaga qasr qurani daturu warikama belevene ene daturuga lifawa lui fasihatuga ene hifana mi emme rakkat mi islam dinuga ilmu ringe tereng devana jamaatege back vidalu agata miga timmana rauyen hagigatuga nen ilmu ringe jamaatege terega ebahi warang adaya khilaf warang haram wa kala bastang hala libe algona warfahum khabar libun komes dimawi zuwan ko jaku bodani bilingili maliya de terega sei daturu weri kena quran namaz kur ko muli umur ga sei ne ka far namaz hataru ke qur'an no je e bilingili golani malego masakatu ada quran mi balu fiqh mi sida fiqh hennu mi rangalo fiqh hennu jehi kæri hunna tanta kunun daturu veriya namaz qur'an himvima daturuge diguminen hunnan jehene daturekkama tasawwur wan jehen emme kuda min himma ummatuge bodu ilmu weri kamgawa al-imam bin Baz rahimahullah vidalwani emme rakkateri goteke rakkateri salamateri goteke jumhur ilmu ringe mazhabaki ehen namaz komme lazim nun gote datura kavva kahala daturuge taklif ta jehe kahala daturekkama tasawwur kureve dature vejjiya e daturega daturu veriyaga lui fasihaga hifidane adi hifene ehbima ei mabodo masalennu komme ka salgon hen mi masalate be hona safu edane den algon men badam vi algon men namaz qurar namaz rakkateri wa eru
දතුරු වෙරියා එන දතුරු ෆෙෂුමුන් කොන් වගුතකුතෝ එනේ නමාදු ගස්රු කුරවේනි නමාදු කුරු කුරවේනි ආදේ දතුරු ෆෙෂුමුන් දතුරු වෙරියා ගුරියා ලුයිෆසේ ගැන හිෆෙන් දතුරු ෆෙෂේ හිසාබකි එනාගේ රෂුගේ ආබාදි නොත රෂුගේ සරහද්දුම් බේරු එහෙවි මල්ගොන් මෙන්ගේ රාජ්‍යයේ රෂුගේ වර ෆසේහ රෂුගේ කණ්ඩින්ම නුකුතුමුන් ඒ දතුරු ෆෙෂුනි එනා දතුරු වෙරියා ගුරියා ලුයිෆසේ හැග හිෆෙන් දතුරු වෙරිය වෙජ්ජිය කණ්ඩින්ම වණි ෆලතර වණුමුන් එයි එනගේ රෂුගේ සරහද් නොත බයිර රෂුගේ බෝඩර් කණ්ඩායලි ෆවේ රෂුගේ සරහද්දු කණ්ඩායලි ෆවේ එතන්තාගේ ඒ සරහද්දු නුකුතිමේ දතුරු ෆෙෂුනි එනුන් තන්තාගේ ඉල්මෝරින් විදාලවනි කුරි සමාන ගොනුහුරේ රෂුගේ සරහද්දු වකිවාකෂ ආබාදී දු කොල්ලුම ෆහු ආබාදියා වකිවුම ෆහු ගේ නම දතුරු ෆෙෂේනි හිසාබුන්නේ ලුයි ෆසේහාගේ හිෆාන් එහෙම බීම ආබාදියා වකි නුවනිස් දතුරු වෙරියාගේ ලුයි ෆසේහාගේ හිෆුම කි හුද්ද කමෙන්නු එකම උම්මතුගේ ඉල්මු වරින් එබ්බස් වේ ඉජ්මාවේ වඩා ගන්නවා කමෙන් එයි එගොතුන් දතුරු වෙරියා එන කුරා දතුරකි නමාදු කුරුකුරේ වරුගේ දතුරෙක්කම වානම එනාගේ රෂුගේ සරහද්දුන් නුකුතුමුන් එනාය නමාදු කුරුකුරම් ෆෙෂේ මාලේගා දිරුලේ මීහකු මාලෙන් හොළදේ මාලිය දතුරු කුරායරු ගේනේ කි දතුරු වෙරිය නුන් එහෙවි මේන ලිෆසේ ගනු හිෆේන එකමක ඉන්දියාවේ දාම් ෆුරණි නුවත එහෙන් දුරු රෂක දාම් ෆුරණි එහෙම් වෙජියා මාලෙන් ෆුරාගෙන් හොළදේ ගොස්ස හොළදේ ගේන නමාදු කුරානි කියනෙත්ත දතුරු වෙරියාගේ නමාත් එනගේ දතුරු ෆෙෂිච්ච රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ අරිහුන් බයාමගෙන් වේ අනස් බින් මාලික් රදියල්ලාහු අන්හු විදාලවනි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එකුගා තිමන් කලේ ෆානු ගාරිහුගා එකලේ ෆානු මක්කා එක්කුරේ විදතුරුගා මදීනාගේ මින්දුරු නමාදුගේ හතර රකුවක් ඔගෙන් දතුරු ෆිට්ටි zil hulaifaගේ ඒ මදීනාගේ රබ්බේරුගේ මදීනාගේ කෑරිගේ වාරෂේ ඒ රෂුගා කුරේ වෙවි දෙරක්වති මදීනාගේ හතර ඒ රෂුගා දෙරක්ව ඒගේ මානෙන්නු මදීනා zil hulaifa දෙතරේගේ මිහ දතුරු එරිය වාවාහක ඒ දුරු දතුරක වඩා ගන්නවා තීවේ මදීනාගේ රබ්බේර නුකුතුම ඒ දතුරු ෆෙෂුනි එහෙම බීම මිහාරොස් අල්මොරි විදාලවනි මදීනාගේ ආබාදී බොඩුව මුංගස් zil hulaifa වර කෑරි වමුන් දනි මුස්තක්බල්ගේ zil hulaifa ආබාදී එව්වාන මාගින දුව හෙන්නුවේ එහෙම වෙජ්ජිය zil hulaifa කි zil hulaifa ගේ දරකවතෙන් නුකරේ වේ අදිකියේ zil hulaifa නුකුතුම ෆහුග දෙන් කුරේ වේ එහෙනි ආබාදී බොඩුවගෙන් ගොස් එර් රෂක එබ්බය කවි එහෙම වීම මිකංකම වර සමාලුවාන් ජෙහෙන එගොතුම් දතුරුගා නමාදු කසරු කුරුම්ගේ ගවායිදා ඒගේ සුන්නක් ගොතන් අලගොන කුඩකොන් අලි අලවා දාන එගොතකි අසාබේකලම් වර ෆුරිහම බයාන් කො දෙවහවා ගොත එගොතුම් අනස් බින් මාලික් රදියල්ලාහු අන්හු අදිවස් සහාබීන්ගේ ජමාඅතගේ බේෆලුම් මිකම් බයාන් කො දෙවවා ෆවේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ සුන්නතකි නමාදු කසරු කුරායිරුගා දතුරු වෙරියගේ ගොතුගා නමාදු කසරු කුරායිරුගා කලේගේ ෆානුගේ සුන්නතකි මෙන්දුරු වගුතු වුමුගේ කුරින් දතුරු ෆට්ටවා නමාද නුකුරවෙන හෙන්නුන්ත දතුරු ෆට්ටවාගෙන් දතුරු මතීග වඩා ගන්නවනි මෙන්දුරු නමාද නුකුරබ්වා ලස්කුරවනි මෙන්දුරු නමාද ෆහුන් කුරන් ඒගොත ගොස් අසුරු වීම ෆෑබා වඩාගෙන් අසුරු මෙන්දුරු නමාද අසුරු නමාද කුරවනි කොම්මේ නමාද දෙරක්වත නමාද ලස්කො කුරවනි අසුරු නමාදුගේ වගුතුග මෙන්දුර අසුර දෙරක්ව කුරවනි ඒ ජමු කරම් මේ දතුරු වෙරියාය මං අල්ලාහ් දෙවා ෆවා දෙවන ලුයි ෆසේහ ඒ දතුරු වෙරියාය ගසුරුස් කුරවෙන කුරුකොවස් කුරවෙන අදි ජමු කොවස් කුරවෙන ජමුගේ මානේ කි වගුතු තජමා කරු එගොතු මෙන්දුරු නමාද අසුරු නමාද කි එව් වගුතේ කමු ගහද්දවා දෙවි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අසුරු නමාද මගරිබ් නමාද ඉෂා නමාද කි එව් වගුතේ කමු ගහද්දවා දෙවි ෆතිස් නමාද කි වගුතේ ඒගේ මානේ කි මුස්ලිමකු මුසාෆිරකු දතුරු වෙරියකු එන නමාද කුරන් ජෙහෙනි රේකා දුවලු තින් වගුතු ෆස් වගුතකුනු එනේ මොච්ච වාජිබුග මනි තින් වගුතු ගා නමාද කුරන් මෙන්දුරු නමාද අසුරු නමාදුගේ වගුතුගේ තෙරෙන් කොම්මස් එව් වගුතෙක් ගා එන මෙන්දුර අසුර කුරානි මගරිබ ඉෂා දෙවගුතුන් කරේ කොම්මස් එව් වගුතෙක් ගා මගරිබ ඉෂා කොල්ලානි ෆතිස් නමාදු ඒගේ වගුතු හැම එගොත දතුරු වෙරියා කුරානි විස් කොම්මේ නමාදෙක්ගේ දෙරක්ව එමෙ මා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මිදෙන්නේ වේ කවායිදුන් නමාදු කුරවනි එකලේක ෆානුගේ දතුරු ෆට්ටවනි මෙන්දුරු නමාදු වගුතුවා ෆහුන් කම වෙජ්ජිය කිනත් හද්දවනි එකලේක ෆානුගේ රෂුග මදීනා මුනව්වරාගේ එකලේක ෆාන නමාදු කුරවනි මෙන්දුරු නමාදුගේ හතර රකුවේ කුරවවාගේ සලාන් දෙවවා
asuru namaduge hatar rakwe kurawwagen den daturu fattawani ege maane ki mendur namaduge wagutuga asuru avas kollagen kalega fanuge namadu kureven ekamaku kurennu kureven amilla rashugavi daturu fasha fahum namadu kuranya kuruka quran ege kurin kuranya qurani fuluko hamaya egotun rasulullah sallallahu alaihi wasallam e hamata ko namadu kurabban den fattawa gote kale fan daturu nuhuttawa wadaga nawani eda gotak gos irossunima irossigen gos isha namaduge wagutuga magriba isha kurabban daturuge kurin fattawa finama lasko de namazes kurani asuru wagutuga mendura asura isha wagutuga magriba isha mendur namada asur namadu goggen daturu fattawa finama daturu kurawani eda gotagus irossunima kalega fan faaba wadaga magriba isha kurawani miyan ilmore vidalwani jamu taqdim ta'khir isko jamu kuruma fasko jamu kuruma komme lazim nun daturu veriya mi degota kurumuga visna fikuru ko taklif take gofala kasha hembima muhaqqaq ilmore vidalwani daturu veriya taka allah subhanahu wa ta'ala lui ko devvi dewagut evwagut ka haddawa devvi hembima lobeta khunne bayin halatuga ekalega faanuga datur tafadane nun algon men datur tawani algon men ticket gane gen anekam vegen emi hum buna gade ka algon men aranje he sawaru wanje he nuni ka nudeve ehmima datur veriya haqiqatuga balani mi lui faseha ga balanje heni ene faseha wagute gana namadu quran muhimmu kamaki namadu neelu namadu dunu kuru ebahi mendura asura irosumuge kurin kuranje heni irosende lasko finame namadu alafi mihe magriba ishaya kuranje hene regadu damwegen debawum wa ira isha namaduge wagutaki damu namada hamen emmelas wegen ammuko menda mande e wagutumge kurin ede namadu kofimun ede wagutuga namadu qaim kofimu e namadu qaim kofi ema namadu alaage nuwane egoto misalakan algon men itere miheko mendur fahum furanje huni ehen namas namadu kollana waguten e airport ge geyako es nulibum ehem bejiya botan arani nota donyen arani masalen mendur fahum furi ehen namas irosumuge kurin manzila devinya masalena gossa kollan irosum kurin timaga manzila nudeve kam gwanna ena e intanuge huri tanuge huri halate ga namadu kuranche algon rega bayan kurin komme swaraka namadu kuruma dative kolan hore ruku ka sujudu kuruma kankama dative jeve sallallahu subhanahu wa ta'ala ifase kodda emi haka kura unugo takan emi haka quran kolan horegen kore emi haka kolan kore quran ishindege hore kore emi haka ishindege hore quran emi hege halatu niya kore gatukun emi hege halatu hori warakun emi haka namadu quran e varum istihene namadu barabar quran daturu veriya men allah dewa fen ane ifase kamaki daturu veriya rabbese ge halatu horegen barabar namadu ge isfahu qura rawatib sunnatan ene maaf ebahi daturaka feshma fahoden ena rawatib sunnaten no quran mendur namad bangi goa gameddi fa qurani mendur namad ge derakwe e fahuga gameddi fa qurani asun namad ge derakwe e demeduga wa evves sunnate e demeduga wa evves nafal namad no ta rawatib no ta itur sunnaten no quran e no quriya sallallahu alaihi wasallam ge sawab debba masalan hadu ifase e namas rasulullah sallallahu alaihi wasallam daturmatiga dunu kurwa sunnaten ve ei fatis namadu ge kurige derakwe fatis namadu kurige derakwe daturmatiga rasuga se kale fanu kuramba hame gota vitr dunu kurma e kale fanu vidalo fawe adi ehen namadu tamsala ka duha namada adi re alukan mifada ituru sunnatta daturu veriya enega halatu hunna gotun ena kurevenya ena kuram ve rangalukame e namas rawati sunnan ene mani maafuenge daturu veriya namadu kuraaru gaine mibuna hem huriha gotevise ene lui fasiha gotavani ene ka mabodu manakame nuwe egoto misalaka daturako nukumegen ule miha ena edevigem ve bangi adu ivena marangalu miskite kari orejena undagula kanula miskita gos jamaatu ka namadu kur egota miskita gosimu imamaki muqimekam gawana maravvesekam gawana daturu veriya qurani kon namadatta daturu veriya qurani muqimuge namatu ahke furiha mengena qurani egoto ilmore vidaloni jamaatu ga bæveri vejjiya kitam me kuda tangole gas bæveri vejjiya jeheni ravvesege namade kur ekam ko ekani namad kurani hem vejjiya derakko adi hama ifada musafira ko daturu veriya ko ravvehi bayaka rashegga bayaka namadu imamu e koddenya imamiha qurani derakko kurum maumum teduwe baki derakko forihama qurani ei aula kam bodu rangal gottaki ekam ko imamiha beenum wani hatarroke kuram masale ne hatarroke kuram ekam ena derakko kurun ene emme rangali derakko kofina baki mihum
mawmumun teduwe mihunge namaz furihima quran mi usul namaz quran egotun imamaka vevidana musafiraka ves muqimaka ves masalene komme mihi gafatu komme mihi ko namaz kuris namaz rangal ei sunnatun sabitu gemba ilmu eri bayan kurwa fa wago den waraboda ilmu eri ko bahus kurwa bayan kurwa angawa fa ekkame daturu veriya kiha duhe manden to namaz qasr ko jamu ko hadani daturu veriya lui fasiha kamuga hifani egotun ummatu ga ilmu eri ebbase wada gannawa kame daturu feshuma fahuga emburi annan den ena daturu matiga waanama daturge halatuga eddu herashka dani ane du hanettaka dani nota furadu he lafadu he nenge eddu furan ane du furan komme ka sena daturge matiga ulefa emburi annani rasha emburi annan den ena namadu qasru ko jamu ko hede daturu erige halatuga waanama tanaka madunu ko tanaka faaba madunu ko ranya daturge halatuga ena amu ko waanama aharutake viesene ki daturu veriyen enaya namadu qasru jamu ko revene kam ga ilmu ring ittifaq wada එහෙනම් කොම්මස් වරගේ ඛිලාෆෙන් යබයි කොන්කම ගාතෝ දතුරු කොෆා මිහු දනි රෂක මඩකුර රෂක මඩකුරම නිය ගණගේ මිසාලක ඉන්දියා දනි හෆ්තා කොෆා එමුරි අන්න නුව තනතනක දනි දිහවරක දුහ හුන්නම් එගොත දා නිය ගණගෙන් දානම අල්මරින්ගේ තෙරෙන් එබැබේ ෆලො විදාලවනි ජුම්හුර් එල්මරි විදාලවනි නිය ගණගෙන් තනක මඩකොෆිනම හතර දුහ වර ඉතුරුන් හුන්නඤ්ඤ ජෙහෙනි රව්වෙසගේ නමාදු කුරාෂ් මිගොත ජුම්හුර් එල්මරින්ගේ විදාල ෆවේ ඉමාමුගේ තෙරෙන් බයිබේ ෆලො මිහින් විදාලවනි එකමකු නියත නුගනේ වකි මුද්දත කුන්නාක ඒ මිහ කුරන්දී එකම නිමුනීම එඹුරි අන්නන් ගස්තුකෝගෙන් දී මස් මහෙවියස් දෙමස්විස් තිම්මස්වියස් එන කුරානි දතුරු වෙරිග්ගේ නමාද එකම තනක මඩකුරුම ගස්තුකෝගෙන් ගොස්සීමු එන හතර දුහවර ඉතුරු වාදොස්තෝගේ කුරානි රව්වෙසගේ නමාද එගොත නමාදු කරමු එන ගෙන්දානි ඒ ජුම්හුර් අල්මරින්ගේ මෞකිෆකි එකමකු අල්මරින්ගේ තෙරෙන් අනේ බයික විදාලවනි නියක් ගතකස් තනිග මඩුකුරියකස් එන එතනුග රබ්වෙහි වුම ගස්තු කොග්ගෙන් නුදානම එනේකි දතුරු වෙරියකි ඒ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ සුන්නතුන් බොඩ දේහවා ගොතකි එකලේගේ ෆානු හජ්ජතුල් වදාගේ දතුරුග මදීනා නුකුම වඩාගෙන නීසුර එඹුරි වඩාගෙන නවන්දේ නමාද කසරු කරවි ජමු කරෙමෙවි තබූක් හංගුරාමගේ 21 දුවස් වන්දෙන් එකලේගේ ෆානු මදීනා බේරුග ඔලොම්බි හම මිෆදයන් කලේගේ ෆානු නමාද කරෙමෙවි adi fatah makkah ga sekale faanu diha duwas banden beruga makkah ga hunnevi ekam ko ekale faanu qasru jamu korenge hembi ma ravvessaku enage rashun furagen ena daturaku ehen rashka gossa emburi annan daakamu ga wanya ena emburi annan den ena qurani daturu erige namatu ene e rukhsata e li fasihage hifen ehen namas mihako timage darinna kiyawade nota aila goyagen mira duko fatima ge qawm duko famidani hen rashiga wazam verige haysiyatun adi wazam veri nun was misalakan india faabani male faabani nuwata hemmes rashaka gos faabani malaysia dani kiyawan nimmagen dabai de haru tinga haru kostaka echi me munna ingene mi fadan da minha ena erashak gos erashuga hunnere ena quran jeheni ravvesege nama denige ravvesege hukumu ga horemi ena nu daturu warega viafariya nuniya base farwaya kan nuwanta chutti heda kollen dami ko ena emburi anan dena qur'ani rabb daturu werige namatu ena ngel wi fasiha libigembe eli fasiha ga ena hifan adi hame fadan almer bayan qurba fani bay mi hum wara taklif ufula wara udagu ufula kammi nama daturu werige daturu feshma fahuga ena namadu qasru qur'ana man nuwata jamu qur'ana jehene kuriya la niyag gane tayyar wa hada mi adi daturu ge li fasiha wara bodu undagu lenut niya nugane vijjiya anekka daturge li fasihe ganu hife niya nugane vijjiya jamu nukure qasra nukure mi eggotoke rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiyan sabitu kamenno ebahi daturu veri ko ena garashu nukuti sure emburi annanden ena namadu qurani daturu veri gena nujehene evve salega kuriya en namadu timanna qasru koshe qurani jamu taqdim kore ta'khir kore is kore fas kore evve niyete ganna kan nujehene rasulullah sallallahu alaihi wasallam garin sabite nu ekale gafanu muli haya pulo egotta namadu kore ekam duha kues namadu kurabbaruga namadu ge kurin mawmumunna mukhatab ko nangawa timan kale gefan mi kurabbani daturu eriyage namade timan kale fan namadu kurabani kur koshe timan kale fan namadu kurani jamu koshe vidala no ehembi ma fahatuga tibwa be folna kangi wada nugannawa kale gefan furtama namadu kurevvumun nuniya kale fan kurevvi kur kokkami namadu konni muni be folna ngeniya kur koshe kurevvi
අනික දෙවන නමාද ගමෙ දෙවීම එබේ ෆුල් නැගි වඩා ගන්න වෙන කලේ ෆාන ජමු කුරබ්බණීක එහෙම නියගතුම කි කොම්හෙ ලාසිම් කමෙන්නෝ ගසරු ජමු කුරාක දතුරු ෆෙරම ෆහුග එනේ කි දතුරු වෙරි එන බේනු ගොතකන් එන නමාද කුරම්බි කුරුකො කුරියස් ෆුලුකො කුරියස් වගුතුගා නමාද කුරියස් ජමු කුරියස් මස්සලෙන්නෙන් එන හුද්දලිබි ගෙම්බේ මිගොත නමාද කුරමුන් ගෙන්දානි අදි එෆද කොම්මෙ දතුරෙග්ගා Allah subhanahu wa ta'ala hudda devwa fave roda veriya enage roda du kurumves ena kom hen roda hifa kan nujhena ei ves mifada daturu veriya hudda ge ma kame ane lui faseha namaduga ei jamu kurun hama ekani ravve hinna daturu veriya khasave ge ma kame basuru kurumaki namadu kurko kurumaki daturu veriya nun evves miheka nuwata khawfuge namadu nun evves namade kurko nukureve ema daturu veriya qasru jamu dedui fasiha Allah subhanahu wa ta'ala devwa fawech ekamu rabbe hinna ves namadu jamu kurumuge lui fasiha devwa fa buhuri waki halat takik lobo ete akhunne Allah subhanahu wa ta'ala ga ogawanta kama kalanga rahmawanta kan tasawwur kullu rabbe saku enage rashuga huri farlu fas namadu fas wagutu ada kuranje ekamaku bayin halatakuga insana datiwe undaguwegen enage namadu faitu duwe danati Allah subhanahu wa ta'ala hudda devwani dewagutuge namadu evwagutakan haddawade egotun namadu jamu kuran hudda mihei ei bali mihe baliye ule miha balige sababun ene komme wagutega namadu kurma dati undaguwe dan efada bali hal bodu mihe operation ko fo mihe admit ko fo mihe ICU ga baba fa mihe komme wagutakkat de fahana ko nuwata wudu ko nuwata tahiru wegen ene namadu kurma ki dati kame e dati kan miha ihsas wejjiya ena hudda mendur namadu koffa wagutun e wudu ay ko asr namadu kollagen ena aram kuram irosum maghrib namadu koffa isha namadu kollam adi isko kurun awla kambodu hen namas isko kurma ves dati mendur namadu wagutu wi ena namadu kureve waragure ena ge halu bodu nuwata warad dati ehem veji ena ummeedu kure asr namada hamen ena ge halu tankola rangalu wela tankola rangala namadu kure vidana kama ehem veji ena laskuram laskof asur namadu ga wagutuga mendura asura kollam mi gota bali miha ya hospital ga onna miha admit ko phone miha nuwata operation ko phone miha nuwata mi fada bodu datikame kurimati fawa miha ene namadu jamu kureve ehmi rasulullah sallallahu alaihi wasallam amuko namadu qasru kurava haddawni datur ga di jamu kurava haddawa rabbesege halatuga mi fada halatuga dati undagu halatu egotu namadu jamu kurun hudda halate visara gadave va gadave fas wagutam miskitan hingun dati vecchiya egotun ashabe kalunge tere rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge zaman gonta e ma sahabinge terega ta'arufu wa huriya befulun danna kamen ei e befulun den wada gannawa kamen ei visara ya biruweri kamuge wagutuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam namadu jamu kurwa salafu salihun ge kiban waragina asarutaken ebuhuri ebe fulum ves namadu efada halatawga jamu kurabakama egotun elmor vidalwani visara ma gadavicciya boko varevehi nuhutta misalaka visaraga bay musunta visaraga tufanta vagada vecciya mihunna komme wagutaka bera diumake undagu kame dati kame efada mihunna taka miskituga jamaatuga namadu jamu qurani visalaka gega namadu qurani anuje jamu qurani ekam ko jamaatuga sunna gotaki wara visara bo vagada duwaswaruga nuwata efada musibataka undaguge wagutuga misalaka tsunami eri efada wagutawga miskituga jamayan hada eruga mendur namada goafa namadu kora mendur namadu ko fasur namadu kogge nimmada anikko eduge namadu tan nimuni hama egota e birueri kama efada dati undagu halatuga maghrib namada bangi goa maghrib namadu koffa game di isha namadu koffa namadu nimuni erege namadu den fatis namadu migota namadu lui fasiha konge be fulun kurabba furi ehmi ma bay salafunge bay ilmu eringe terein mashhur be fulun sa'id ibn musayyib rahimahullah fada be fulun umar ibn abdul aziz rahimahullah fada be fulun zaman takuga visara gadave vagadawe dati vejjiya be fulun miskituga jamaatuga namadu jamu kurabba ikkurabba kamuga asarutahum sabitu adi be fulunga macce evse ilmu eriku inkarnu kurabba kama ehme rasulullah sallallahu alaihi wasallam garihum sabitu gemme kale gafan ibn abbas radhiyallahu anhu vidalwani
جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء من غير خوف ولا مطر رسول الله صلى الله عليه وسلم يده نماذ جمع كربي جماعتك مسكتك من درايكك عصر مغربيكك عشاء اسكو جمع كربا نماذ يدوه نيمبي مدينة واره نوه بيروير كمن ني دوهك ابن عباس رضي الله عنه سؤال كروني كيف يجي الله رسول الله هدبي اي واره به نوت واره بو විස්සාර ගදවිජ්ජිය نوت بيروير كم حالت نماذ جمع كرمكي ابي فلن دنكم එකම එනුන් حالت එක්ක වීම සුවාල් කරන්නේ හදීස් වල කරවි අරාද අල්ලා යුහරිජ උම්මතහු ඉබ්න අබ්බාස් විදාලුනේ අරාද අල්ලා යුහරිජ උම්මතහු එකල යගෆානු බේනුවේ වඩාගෙන්නවි උම්මත දති නුකරපු අල්ලාහු අක්බර් නමාዝ බරාබර قائم කරමට්ට කැබෑබන දීෆසිහ කොද්දවි එහෙම වීම ඉල්මරි විදාලවනි උම්මතුගේ බඩති ඉල්මරි විදාලවනි ඒගේ මානේ කි බලි මීහුන්නා බලි කමුගේ حالت ගයා නුවත බිරුවරි කම වාරේ නුන් එහෙම් වෙස් බොඩු දති කමේ උම්මත බොඩු කම කුරිමති මිසාල උඳගෝ කම කුරිමති එෆදා حالت තකුගේ එෆදා බොඩති حالت තෝග නමාදු ජමු කුරවේනේ ජමාඅතුග මිස්කිතු බලි මීහා එනගේ නුදෙවේ මිසාලක මිස්කිත නුදෙන්යා ඒනේ මුද්දගේ ගවස් ජමු කොල්ලා හද එකම විසාර ෆද කංකබුගේ සවබුන් ජමු කුරානි මිස්කිතුග එහෙම ඉබ්න අබ්බාස් රදියල්ලාහු අන්හු ගාරි හො රිවාවෙගේ මේකලේක ෆානුගේ මුවස්සිනන් අමුරු කරවණි විසාර ගද දුවස් දුවුගා بانجي قوافة أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله كيافة حي على الصلاة نقواش إجمالي كنا ما تنقناش إهن نقواش كيك قواش صلوا في بيوتكم صلوا في رحالكم نماذ قراش جيجا مسكتا أنن كم ميهك فسيه نوان ما آدي ورميهم أنان كم نادي ورميهم مسكتا نان يا أن بيكم مسكتوا نماذ جمعوا كل مكي الله سبحانه وتعالى دبافا لوي فسيه ترى لوي فسيه لو بيت أخوني نماذ بودو كما نماذ فريه مكما نماذ ما كما ما تبيري كان تصبر كرما نماذ دو كروين إفس عذر إفس قتن نتي إكمكو نماذ لوي فسيه كود دبافا فري قوي تبيفهم تصبر كرما الله سبحانه وتعالى روحي ودي نغنوا الله علىكو كلام حضرت الدانجه وقت جهنيمه حي على الصلاه حي على الفلاح وقت جهنيمه دوران برداك كهنا تواني الله على كلام حضرت السجده قوالوني فرقس دي فايدني دورا مكينا قبول كرينا كمت ربو تاخذنا تصور كل با تي هوريها بيفول مسدنا ودا كنوان الكون من دن هوريها مسلمون نغي ابليس شيطان إبليها كبه شيطان كبه من الله هنا لعنة اللي بيكون سبب كتكاته تبي فلان جوا ده كنا كون سبب كتكاته إبليها الله سبحانه وتعالى لعنة اللفة هنا من الله كحضرة غفول له ملائكة بيكلون تريك ما درجة دبا فما إكو قبس إكليك لعنة اللفة فالسوال به الله تبارك وتعالى أمر فلان آدم عليه السلام احترامك سجده قران انجيما الله انجيما اكليگ انكار اكن نكر بڑاوے گتی کبر وری وگتی لا اله الا الله من الله امر قربني ابليها كاك سجده جهان الله سجده جهان تنو الله سبحانه وتعالى ابليها تمن اله سجده تي رواشه وحي قربنا ما وگتون انا سجده كوريس එහෙම වීම එන අලුවෙරි මීහේ තක්වාවෙරි වෙගෙන් ගොස් මලායික බේකලුනා එකු ගවි ජින්නින්ගේ බෆා එමෙ මකාම ගවිකම අල්ලාහ් වහී කරවි කීගේ ආදම්ගේ ෆාන උෆද්දවා ආදම් আলাইহিস සලාම ඉහ්තිරාම්ගේ සජිදේ කම් හුරියා මලායික බේකලුන් සජිදා කුරාෂ කලේසෙ මිහුනක් සජිදා කුරාෂ හිබිලි සජිදා නොකරි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එන සවාල් කරවි කලේ කී වෙගෙන් හේ තිමන් අල්ලාහ්ගේ අමරු ෆලා තිමන් අල්ලාහ් උෆද්දවි ආදම් আলাইহিস සලාම සජිදා නොකරි الله به اوغاونتكم كلام سؤال كرما ابليس مني كيكه انا خير منه تمن ما هيو كمبودي اين بوره همي ما اين سجده نكري لا اله الا الله ابليس من الله ge alakan kalange alaka sajida kurang engge ma ekan nukuram megen ekama bodawe kama furagas dinumun la'na libi shaytan kavve fasale wegen dia iruga تصور كلبا الله جميع على آدم عليه السلام جميع داري فسكلو آدم جداري من الله أنغوني إكلانج السجدة كرمان إكلانج حضرتو قتيري وما إكمان هنا بودا وإكبا وجيا هنا يبان جت تصور كلبا ألقون شك نكرم الله غندي بنا
Allah subhanahu wa ta'ala sajda kurma mi adam ge dariya engewima e kalange sajda kurma kiburu erive bodave ekama furagas jahafe mihaki ibiliha shaytana enaga darifas kolawure manu bami ehni ena bodave gati adam ge fana sajda jehuma mi insana mi bodavani khaliq wanta ekka wanta dhul jabarut dhul jalal wal ikram sajda kurma hemjiya Allah sajda ko kalanga hadratu ga ruku ko qiyam kurma ladweti ve kibru eri bodave jamihaki shaytana ki kurang ekada sateka shaytana unna uranu bami Allah ge taqwa veri alun Allah ge haqiqi alun bodave nugannana Allah ngalukun kurake kalanga ruku ko sujud kuraka lan yastankifa al-masih an yakuna 'abdan lillahi wal malaikatu al-muqarrabun الله وحيك ربني لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله الله على أدي رسول مسيح عليه السلام يكلا يكفان وس بداية ودا نغنوي كبروا ودا نغنوي الله على كفمان يكلا أنجي على كنكرم ولا الملائكة المقربون ما أن الله كتم يجمع جاي ملائكة بيكلم وس بيمهم ترددوا بداية كبروا نهدا الله على كنكراكش ehni Allah ge komme alako emme lobiwa kama kiye Allah alkan kurum ehmi ma loebba ekuga kiyamanteri kama ekuga Allah ge hadarat ga kolati be namaz koranche he wa qumu lillahi qanitin Allah birwati kama kiyamanteri kama ekuga kolati beshe warka'u ma'ar raki'in ruku kurami hunna ekuga ruku kurashe wa kum minas sajidin sajda kurami hunna ekuga washe Allah ge amurta إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين الله سبحانه وتعالى وحيك ربني هم كشور تمن الله علكن كرما تمن الله علكن فما تمن إله حضرت ركوع سجود كرما كبر وري بودا وجميع کو نکمت کروا نکمت کم حالو گا اینا ودوا ہوشی میں جہنم ہے ام حال بوتی مسلم اخونا اختن الله حقيقي علنا ودا گنا الله سبحانه وتعالى حضرت الرجوع ودا گنا كلام حضرت قيام ركوع سجود كرا مؤمن کے تیرے ودا گنا ام ها بودتی می ہننے ام ها مام می ہننے تیبا می گما کما مقام ماتيري كمتك الله جه علونا وما كبروا ري ودا نغنوا الله جه حضرت السجدة يا ركوع تري ودا غنوا مستندنا بيفاري وريني تبع من الله دبي نعمتك اغو وزنكو اكمغه مچن نعمتك مچن فخر ري بودا نما دفرغس نجسا تيبه كلون مدلاكو تيبه فلونغ ريتي لباكو مسكيتن ارا سجدة تيرمكو ابس ابن تيبه فلونغ درجه دواني ماتيري ಮುಸ್ಲಿಮುಂಗೆ ಹೀರೋನ್ನ ಮುಸ್ಲಿಮ್ಗೆ ಕುಳಿವರು ಕುಳುನ್ ತೆರಿನ್ನ ಮಶೂರು ಮೀಹುನ್ನ ನಳಗೊಂಡು ಗೋವಾಲ ತಿ ಎಮ್ಮೆ ಹಾ ಹುನ್ನಕಿ ಮುಸ್ಲಿಮು ಕುಳಿವರು ಕುಳೆ ಫುಟ್ಬಾಲ್ ಕುಳೆ ವಲಿವೆಸ್ ಕುಳೆ ಬರಿವೆಸ್ ಕುಳೆ ಕಮಕು ನಮಾಜ್ ವಕ್ತು ಇಮ ನಮಾಜ್ ಕುರೆ ಸ್ಟೇಡಿಯಂ ತೆರೆಗ ನಮಾಜ್ ಕುರೆ ಕುಳಿವರು ಕುಳೆ ತಾಗಸ್ ನಮಾಜ್ ಕುರೆ ಏ ಫಖರೆ ಏ ಇಸ್ಲಾಮಿಗೆ ಫುರಿಹಮ ಅಲಾಮಾತೆ ಮುಮಿನಿಗೆ ಫುರಿಹಮ ಅಲಾಮಾತೆ ehemmium ge hittaw gatimaga qadar mati wegen daan faharega munafiqa kum alama kuffana henna mas insanu ihtiram quraba ingai algon menge muslimun medu duniya ga ulamunda halatu balla labba algon duniya ga waragina qawmataka muslimun wala tam feni jehannam lobete akhunne dogen nuhada algon mubalaga ya kanu da bunanto algon mihatana fenun namadan emme farwa koda quraba ke dive inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hiddati ve derave algonu miharu mihunna malaysia ga dive hinge sate kayovore gina mihun ule tanta algonu ziyara kuravijje devijje ekamaku dive hinna ovore gina huriha gawmege mihun namata ngannade etanta ga hin gawmto ge mihun arabin ule afrika mihun ule emes gawmto ge muslimun ule ekamaku emme miskitan nganne ruga dive hin emme madina namata ngannade emihun nabehe kamen algonu ki 7% 77 muslimun kama da'wa kurami ekamo misalaka ballawa islami qawmatoga muslimu namaz kuragoy adive se mihunge terega emme bodar salame foti namaz misalaka malaysia eki vesalega 7% islami qawmenno etanaki multi religion tane huriha dine wettane islam dina christian dina buddhist dina hindu na huriha echangule taneke ekamako tiam befulako ziyara kuraba ballawa evves tanen hunnan evves factory en hunnan evves shopping mall en hunnan evves shopping complex en hunnan evves supermarket en hay
ವ್ಯಾಪಾರಿ ಕುರಾತನೆ ನೂತ ಕುಳಿಯವರು ಕುಳಿಯತನೆ ಹುಣ್ಣಾಣೆ ತನಗ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ಗಡಿ ನಮಾಜ್ ನುಕುರೆವೆ ತಾನೆ ಅಲ್ಲಾಹು ಅಕ್ಬರ್ ಕೊಮ್ಮೆ ತನೆಗ್ಗ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ ಎವ್ವ ಕೊಮ್ಮೆ ತನೆಗ್ಗ ಈ ಕಾಫರು ಹದಾಯಂಗುಳೆ ತನಕಂ ಗಾವಿಸ್ ಇತಾಗ ಹುಣ್ಣಾಣೆ ಮುಸಲ್ಲಾಯ್ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ನಮಾಜ್ ಕುರೆವೆ ಹುಣ್ಣಾಣೆ ಸಬಬಕಿ ಇಬಾಮಿ ಹುಣ್ಣ ನಮಾಜ್ ಕುರಾತಿ ನಮಾಜ್ ನುಕುರಾ ಬೈಗೆ ಹುಣ್ಣಾಣೆ ನೂಂತ ಹೆಮಿ ಮದಿವಿ ರಾಜ್ಯ ಗಮ್ಮೆ ನಮಾಜ್ ಕುರಾತಂತಮ್ಮದ ಮಿಸ್ಕಿನ್ ನೂನ್ ತಂತನೆ ನುಹುರಿ lobo ta khunne ti befulunge factory ta ka ti befulunge office ta ka ti befulun diri ule tanta ka namaz qur'an tan kolen kada miskita dana wagutu nudibe tanta ga misun labba namaz kuru ballawa algonunge tere ekanya nune zuwanu ule algonunge tere ekanya nun fashion notigi algonunge tere ekanya nun kafarun ule gotan ule nikiye midenne wi mi ule go riti wegen emi ule go copy ko gen ule nikiye adi egotan mi hom muli kafaru wegen dani kinu hen namas hitama hori dera kame to ballawa algonunge mi ule rashu gaves Malaysia goes Muslim ule warabboda helli gossa shaytani waswahu ga jehifa David Beckham copy kura mi ule Beyonce copy kura mi ule ehen namoes namaz kura komme tanaka namaz wagutu ima lubati akhunne miskitan arani ki tumbuli bhatta tibe mi hun ekanye nune faakuri ola tibe mi ekanye nune algon men hiwa kahala bodu tumbuli bhatta faakuri karimach ufulli dene namaz kuran jehe emi hun kura kameke emi ma bayem mi hun ladues gane namaz dang emi hun kura kameke to bote akhunne mi ki ebbe sale gan kama behegono muslim ekam gowana mu'min ekam gowana kuran jehe ehmi ma etantaga faadu ge hedun ala hati be mi hun anghin kudin tibe oriya niwanu kura kudin ekam ekudin vis bangi goyima miskitara namaz kore miskitu ga hure oriya niwanu kura miha bodugala na buruga yachi bahatta sotu purilagen ule zuwanu semi namaz kurama musalla ngara namaz kore ta hure mundu bahatta ನಮಾದುಗೆ ಅಹಮಿಯತ್ ಕಮ ಮುಹಿಮ್ಮು ಕಂಗೆ ಬ್ಯಾಮಿ ಕುನ್ನಂಗಿ ಒಬತೆ ಅಖುನ್ನೆ ಅಳಗನ ಮೆನ್ನ ಕಿ ಯಂಗುರೆ ಮಾ ಉಫಾವರಿ ಮಾ ಮತಿವರಿ ನಸೀಬಲ್ಲಿ ಬಿಫಾವಾ ಬೈಂಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಜಮಾನುಸ್ರ ಇಸ್ಲಾಂ ಕಂ ದೆವಿ ಬೈ ಕಿ ವೆಗೆಂತೋ ಅಳಗನ ಮೆನ್ನ ನಮಾದ ಮೆದುಗೆ ಮಿಹಾ ಫರ್ವಾ ಕುಡಮಿ ಕೊರನಿ ಮಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಗೆ ಕೋಫಾ ಅಜಾಬ ಲೌನ ಅಳಗನ ಮೆಂಗ ಮಚ್ಚ ಹಕ್ ವಗೆ ಮೆ ಅಳಗನ ಮೆನ್ನ ನಮಾದ ಅಹಮಿಯತ್ ಕಣ್ಣು ದೇನ ehmi malgonuge nafsasha algonuge dobote emha muslimun algonu goalam dobote akhunne ma nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wa hare wadaga non kurve wasiya as-salah namaz rak'at riwashe mi bahuga hifu Allah subhanahu wa ta'ala algonu shati emha dobote akhunna namaz qaim kurumati demitibe namaz gamati ga marumuge tawfiq dewari wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin جزا الله الشيخ عنا وعن المسلمين خير الجزاء الله سبحانه وتعالى شيخ علم ألقون من أمها دبينا منفع من برك رباش أدي أي شيخ هيكم ميزانوغا بردن هوري اتشكمغا لبواش أدي فشموغا نماد شوغوري كما ادم وريكم افدا دبوم فوغا نماد ميها فسيحكو كورما නොත කොම්මෙ හාලෙග්ගා කුරුමන් ඉස්ලාම් දීනුගා බයාන් කුරේෆාවනි මිහා ෆසේහකො කුරවේ නෙගොයි හමජේෆාවා හිඳුගාකන් බයාන් කොද්දෙව්වා එහෙන් නුවාමි සෝබෙන්නේ සෝබකි එමිහා නමාදු අලාකම වානම ඉස්ලාම් කම්ගේ දායිරාන් බේරුවගෙන් දානිකම් බයාන් කුරෙව්වි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එෆෝමි නමාදුගේ ශරීය බාවාලෙව්වි වෙස් ඒලා එහෙම් වෙකින් ඒලා කණ්ඩාලු වාෆාවනි komme haalegga komme dandiwalegga e ilahu lobbet alunnan e wajib ada kurwene ko ade diu kurakan netin ehnamas komme secce bonelan gastu kuran miwaka algunu mitanuga mi dhikru kollani tebe funnan hama ma'lumat attaka ibrat attaka adi daade kuder kol kurin sheikh suwal kurabwafi ki vegento algun men namadan ahamiyat kon kuda kurani algon men divehin ufammani islam kam matiga marwe midani muslimunge distuge terega ehni divhe rajye ki ehen deenege undagule ehen deenakan ule bayge undagule sida gotuga forum ge evs haggen oi gawmennu muli duniyega wes ekamako migawmuga kiwegen heye zuwanunna adivesenum mi muskulina danden ನಮಾದು ಕಾಯಿಂ ಕುರ್ಮ ಫರ್ವಾ ಕುಡ ಕುಡನಿ ತೆದೆಮ್ ಅಲ್ಗುಣ ಮೆನ್ ನಂಗೆ ಬಫೆನೆ ದಾದೆ ಮಿದಾಕದು ರಾಜ್ಯಗೆ ಮಾಲೆಗೆ ಮಿಸ್ಕಿತ ಕ್ಯಾರಿಯಂಗ ಬೇರುಗೆ ಬೈ ಮಿತಾ ಕ್ಯಾರಿ ಹಿಸಾಬೆಗೆ ಇಂಡೋನೇಷಿಯಾ ಹಿಸಾಬ್ ಮಲೇಷಿಯಾ ಹಿಸಾಬ್ ಬೈ ಎಮಿಯೊಂತಿವಿ ಸೋಟ್ ಲಾಗೆ ಕುದಿಂತ ಬುಣಫಿ
මිමිහුන් කිව්වේ මිස්කිතන් අරන් යොලනි කීනෙන් හැමිහුන් නමාද කුරාන් එකමකු එන් කොම්මෙ මිහු ගෙන්ගුරුන් දබස්තරේ ගොවේ ෆොතිගණ්ඩේ මුණ්ඩේ සෝබකි එමිහුන් තර්බියතකින් ආස්වවනි මි නමාදු එහාවරුගේ අහම්මෙත් දෙවේ එච්ච ගොතුක එමිහුන්ගේ එහෙම් බය කන්තත ඉස්ලාමී ශියාරත ෆෙන්නන් එක්කම ගාවියස් දෙම්මෙ ෂේඛ් බයාන් කරවි ෆදාන් අල්ගොන් මෙන්න මිවිස්නෙනි අල්ගොන් මගේ තෙරේගා වකි ගොතක උලේ බයකු කුරංජේ කමකේ මි නමාදකි රේගල්ගොන්ඩු නංගම් ෆදාන් අල්ගොන් මසේ කුරින් නමාදු කුරා බයකු උෆෙද්දේතෝ ඒක වාහකහම මිරේවස් බුණනලා දියුමකි අලුගඬ දතිකමෙන් එකමකු තීගතරෙන් බැබ්බෙෆුන් ෆහරෙග්ගා කබූල් නුකරෝ ෆානමානකි බේන් නුවේදානේ එහෙන්නම බේනුම් වානේ බැබ්බෙෆුන් තිබ්බවානේ කමට්ටක මිවාහක බුණලාන රේගේ මෑගඬ වාහකාගේ තෙරිය බයි ෆියවහි එබුහුරි බයි ගොෆිතන් එබුහුරි ඉතුරුවකින් අන්න එන් හාදිසාකි එ මජීදියා ස්කූල්ගා කියවමුංග අලුගොඬුගේ දරිවරේ ඒනා නමාදු කුරම් ෆෙෂි අදි සුන්න රෝදව සිෆම් ෆෙෂි කිනෙතෝ කොම්මෙ හෝම දුවකා බරාස්වේ දුවා කියන අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අටක කරු හික්කාගෙනගෙන් වා දුවහට්ටක මානකි කියාමෙ දුවහට්ටක මිදුනිය මචීගා අල්ලාහ් කුත්තංකම් හෝදමට්ටක බඬුහා හුණුකම කරු හික්කුන් ಹಾಸಿಲ್ ಕೊರಮುಂದಿಯ ಜುವಾನ್ ಕುಜ್ಜೆ ಗ್ರೇಡ್ ಅಶನ್ ನುವೆಗ್ಗೆ ದರಿವರೆ ಫರು ನಮಾತೋಗ ಇತುರ ಏನ ದಮು ನಮಾದು ಇಸ್ ಕೊರಮುಂದಿಯ ಕೀನತ್ತೋ ವೆಗೆನ್ ದಿಯೈ ಏನಾಗೆ ಮ್ಯಾಂ ಬಫ್ಯಾನ್ ಎಕಮ ಕಂಬೊಡುವಿಯೆ ಸೋಬಕೇನ ರೋದೆಯಂ ಹುನ್ನಾತಿ ರಿಜುಕು ದೆವ್ವಾ ಫರಾತಟ್ಟಕ ಏನ ಕೆವುಮಾ ಬುಯುನ್ ದೂಕೊಲ್ಲಿ ತೀವೆ ಎ ಕುಜ್ಜ ಹಾಂತಿವೆ ದಾನಿಕ ಮಟ್ಟಕ ನಿಯಮ ದೆವ್ವ ಉಫಂ ಕುರವಿ ಇಲಾಹಟ್ಟಕ ಎಕುಜ್ಜಾ ದಮ್ನಮಾದು ಕುರಾಚಿ ಏನಗೆ ನಿದಿಂ ಮಹರೂಮಗೆಂದಾತಿ ಗದಕಮುಂ ಕಾಂಗೆಂಗಿ ಅದಿ ಗೇಗೆ ದೊರುತ ತಳುವಿ ದಮ್ನಮಾದ ನಿಕುಮಗೆಂದಾತಿ ಮಾಮಯ ಕಾಫೆಯ ನಿಕುಮಗೆಂದಾಹೆಂ ದಮ್ನಮಾದ ನಿಕುಮೆಂ ಕೊಮ್ಮೆಂ ದಾಕ ನುಜೆಹೇನೆ ಮೀ ಬಯಂ ಮ್ಯಾಂ ಬಫಾಂಗೆ ಹಾಲತ್ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಎ ಇಹ್ಸಾಸ್ತ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುಂ ಕಮಾ ಬೇ ಫರಾಯತಕ ತೆದೆಮ್ಮೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗಿ ತೆರೆಗ ಕಮಾ ಬೇ ಫರಾಯತ ಹುರೆ ಕಮಾ ಬೇ ಫರಾಯತಕ ಉಫಲಿ ಮಿವೆನಿ ಇಸ್ಲಾಂ ಟೀಚರಕು ತಿಮನ್ನಗೆ ದರಿಫುಳು ಮುಳಿ ಮಗುಫರದ್ದಾಫಿಯೆ ಏನ ಮಗುಂ ಎಕ್ಕಿಬಾ ಕೊಫಿಯೆ ತಿಮನ್ನ ಮಂಗೆ ದರಿನ್ ಸಲಾಮೆ ಕೊದ್ದೇಶ ಮೀ ಬಯಮ್ಮೆ ಅಂಬೆ ಫಂಗೆ ಇಹ್ಸಾಸ್ ಈಗ ನತೀಜಾ ಗೊತ್ತುಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಜೀದಿಯಾ ಸ್ಕೂಲ್ ನೆರೆವುನಿ ಕುಲಾಹೆಗ್ಗ ಗಡಿ ಫುರಿಹಮ ಕುರಮುನ್ ದನಿಕೋ ಮೆದುಕೊಂಡ ಆದಾಫ ನಿಕುಣ್ಣಂಗಿ ಎವರು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಕಂತಕ್ಕೆ ನುಣಿಮೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಕುವ್ವೆರಿಂಗ್ ಬ್ಯಾತಿಬ್ಬ ದೂಣಿ ದೂಗೆ ಕುಡಗೊಳೀಗ ಎತ ಜಮಾನ್ ತಕಿಂ ಹೇದ ಕುರಿಂಗ್ ಹಾಮೇಕನಿ ಅಳ್ಗೊಂಡುಗೆ ಕುಶಕಿ ಮೀ ಅಡೋಸವ ಮೀ ಎಕ್ಕುಜ್ಜ ಕಾಮೆದು ಕಂತವ್ವೆಗೆನ್ ದಿಯಗು ಏಗೆ ತೆರೆಂ ಎಹೆನ್ ದರಿವರೆಗೆ ಮ್ಯಾಂಬ ಫ್ಯಾಂಗಿ ಹುಸಾಸಕಿ ಕೊಬಾ ಕುರಿರಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ನಂಗತಿಂ ಏಗೆ ತೆರೆಂ ಬೈ ಮ್ಯಾಂಬ ಫ್ಯಾಂಗ್ ಗುಳಾಫ ಬುಣಫೆ ಹುಟ್ಟಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಫೋನು ಕೊಫ್ಫ ವರಂ ಉಫಾ ಕುರಮೆ ತಿಮನ್ನಮಗೆ ದರಿಫುಳು ಮಿಯದು ನುವಸ್ ಕಾಯೆ ನುವತ ಮಿಯದು ಕುಜ್ಜಾಗ ಹಾಲತಕಿ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಮೆಂ ಇಸ್ನು ಕುರೆ ನಮಾದವ್ವರೆ ಏನ ಅಬದುಳೆನ್ ದೀನೋ ಕಂತೋಗೆ ಮಿ ಎತ ಜಮಾನಸ್ಸುರ ತಿಮನ್ನಮೆನ್ ನಸೀಹತ್ ದೆಮುಂ ಆಕಮೆಕೆ ನುಕುರೈ ಫೊಯ್ ಕಮೆಕೆ ಅಲ್ಹಮ್ದುಲಿಲ್ಲಾಹ್ ಕುಜ್ಜಾಕಿ ಫಸ್ವಗುತು ನಮಾದ್ ಅದಾ ಕುರಾ ಕುಜ್ಜ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಹೋಗುತ್ತೊನ್ನ ಗೊತ್ತಂ ಬೈಫಾರು ಮೆಂದುರ್ ನಮಾದ್ ಹೋಗುತ್ತಂ ಅದಾ ನುಕುರವೇತಿ ಮಾನಕಿ ಜಮಾತುಗೆ ಹೋಗುತ್ತುಗ ಅದಾ ನುಕುರವೇತಿ ಕುಲಾಸ್ ನಿಮ್ಮಾಫಗೋ ಸೆಕೆಜ್ಜಾರು ಏನೋ ಫುರತಮ ಕುರನಿ ನಮಾದು ಮೀ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗ್ ಎದುವಸೋರು ದೆಕೆ ಮುಂಗ ಆಕಮೆ ಕೊಮ್ಮೆಕಸ್ ಎಕುಜ್ಜಾವಿಸ್ ಗೆಲ್ಲಿಚ್ಚು ಫಹುಂ ಅಳ್ಗೊಂಡಾಮೇದು ಮಿ ಹಿಂಗಾದಿಯ ಕಂತತ್ತಕ್ಕೆ ಹಿಂಗಾದಿಯೈ ಏರುಗೆ ಹಾಲತು ಎಗ್ಗೊತು ಎಯಫಹು ಎಕುಜ್ಜಾಗೆ ಮ್ಯಾಂಬಫ್ಯಾಂಗ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ ಫಹುಂ ಬದ್ದಲು ಕೊಫ್ಫ ವರಂ ಹಿತಾಮೆಯಾಕ ವಾಕ ದಕ್ಕಾಫ ಬುಣಿ ತಿಮನ್ನಗೆ ದರಿಫುಳು ಮಿಹಾರು ನಮಾದ ನೋಸ್ ಅರೆ ಏನ ನಸೇದ್ದೆ ಹಿಂಗಾ ಬಲಾಶ ಮಿ ಖಬರ್ ಲಿಬಿ ಫತಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ ಏಯ್ ಏಗೆ ಜಮಾನ್ ತಕೆ ಫಸ್ ದಾದೆ ಮಿದಾಕದ್ದು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಎಕುಜ್ಜಾ ದುಷಿಂಗ್ ನಿಪುಣ ದರಿವರು ಅಳ್ಗೊಂಡುಗೆ ಬೈ ಅಖುನ್ನ ಎಕುಗ ಮಿತಾಗ ರೆಸ್ಟೋರೆಂಟ್ ಕ ಮಿಕಹಾಲ ಕೊಮ್ಮೆವೆಸ್ ಜಮೀತು ಸಲಫ್ಗೆ ಮಸಕ್ಕತೆಗ್ಗ ಉಳಿಲಾಫ ಎರಿಯರುಗ ರೇಗಡು ಬಾರಾಗೆ ಫಹು
wakin kanakavade ekkala firhen kujja ini barahanangin anhen kujjo gowagin ena yaga gandaka engumruge algonda rangal nuwas engunu kamfatuge mati karen fergen gos fula hamya kamfet torfala fahuri echela wala bo fudewara diukolla biruweri sifek algonda nuwas olum wes nufili komekas algonda kariye jehilin sawbaki ekujja algonda iswe gowali salam so ekiyafa algonda kariye je sawal kollin mi anhenu hije nuni kokko hije buri nune ke sa mi innan ule kujja hitawe ule kujja subhanallah mi adu algonda menge terega mi kam feture munda gotaki reganu barage faswege hingajje kujja mi oleni minivan kama aku eneya ane jinsuge ena hita waane sifekan huri miho gowagen nikume ena go ufata hoga majata hoga algonda bunin handanan adehiye majidiya skulu kiyeviru dekki wahakata isdara jahal mafobuni ayke handan ebuhutte ekamaku tihen uleni kihinen he timannamen war rangalan uleshe uluni ekamaku timannamen kurimatige timannamen egotta bunedin ustaz mudarris teacher gengos hayyer kuri den timannamen gasten nukurame egotam uleka timannamen beenamen noe jaluga tibeka maneki namadu koggin jaluga edu tiben jehunima nota bayaka tiben jehemun diyama adisem wahake buneda dena hama warafahum dade midaka duga gandaka mahen ha dos kurin algonda rattessaku algonda gulafe bunani drug beenun kura kujjaku ebuhutte enage mamba fan gaattima gamihum beenun wani ekujja rangalu kurashe nasihat koledde hinga balash nota ekujja wahaka dakkala hinga balash warak gina dostega mi waga mi gota dekko ma foga edduhaku waguten hadalan algon me hingajja gos ege sitting room ga algon men tibba ekkala kujja asmi wannani dorhulu wala furatan badali kombetto tibi kujja waran hiki moonumati wani andiri wefa milafa enge fewni menge algon men divessaka mihar udu kamaka nuwane mastuwa takiti beenun kuramiyaku olum filwaka algon menge tahqiq kura bay farayatakan ei fahariga tuhumatu kurave echsavegen higadan miha medugas tuhumatu kuravidan ehennamawes algon menge tere divessaka mihar ma udu kamaka nuwane efadamiyaku fewnima ha fenoma ko ingije enage halat hurigoy eya ko algonuge sikudiga kommes kottaalame kottaali mi kommes gaay kujjeke nuni danna kujjeke ene doru lappala fa nikomegen dam masake kuri ehennamawes ekan intizam kuri enage gaattimage mihun ekujja ambura goa genes bandaf efo emihun algondaki kaakukan ekudinna bunedem wegen ekujja bunedem wegen mi bunani mi nasehaddem wegen asim mihike enage nasehen adwahale balashe den emihun e beenun kura lafse beenun ko fa shehu kiyafa ei amugote galgunu mente nasehaddem mihun beenun kurani eka lafse nasehaddem miha emiha nasehaddem se minias algonu munafin ti huriha chikiya dene kamennete kujjaya sual kollashe algonu dannanto evves waraka ekujjakare hafi dannan hije kujja bojahali ayke timannamage islam soye salam soye tiyei ero harme ulni war rangalashe namaz wes korme war basahagenne ekamaku emihun duwas kole fahun so gengosie hayyer kofie efo timannamen egogge dukolli timannamen nasehedene mihu nas genne not hadane gote neengeni miyadumi mastuwa takecca intihaya devi hifafuri kujje ekujja gaya ekala kitak kudin tibeneto algon kiyawade mundiya hak kulawge tere gaggandaka 200 haddiya 300 gora kudin tibi maduwan eru namadun kura kujje ngeto ekamako miyad algon magwatin fene hama ege tere kitame kudinne mastu efatibba kommekas algondo waran nasehadinin war visnadinin adi tafara ko qur'an ko bunin handam vehe kulasa ko terega salam so mudaris dekki wahakata algunuge wahaka nimun iru ekujjage lolun karuna faaba mi algon menge bodati counselorunna adves
ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಬೋರ್ಡ್ ತಕ ಉಫದ್ದಾಗಿ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ನೊಕರೆಂಗುಳೆ ಕಂತ ಅಡೋಸವ ಎರೆ ಅಳಗೊಂಡು ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕಿ ಅನೆ ದುವಹುಗೆ ಹೆಂದುನುಗ ಹೋಗತೆಗ್ಗ ಅಳಗೊಂಡುಗೆ ವರಗ್ಗ ರಟ್ಟಿಸಕು ಎ ಮಜ್ಲಿಸಂ ಹಾಜಿರು ಮಿಕಮುಗ ಮೆದುರಿ ಫರಾಯ್ ಮಿಹಾರು ಸ್ಮಿತನುಗ ಎಬೆ ಇನ್ನೆವಿ ಅಳಗೊಂಡ ಗುಳಾಫ ವಿದಾಳುವನಿ ಫತಿಸ್ ನಮಾದ ತಿಮಣ್ಣೆವ್ವರ ಕುರಿ ಮಿಸ್ಕಿತಂಗರ ಎಮ್ಮೆ ಕುರಿ ಸಫ್ಗ ಕುಜ್ಜ ಹುಟ್ಟೆ ಅನೆ ದುವಹುಗೆ ಅಸುರುಫಂ ಅಳಗೊಂಡ ಗುಳಿಯ ಕುಜ್ಜ ಗುಳಾಫುನ್ನಿ ತಿಮಣ್ಣ ಮೀರಿ ಮಿಸ್ಕಿತುಗೆ ಸೋಕೊ ಬಾಹಿಯೆ ತಿಮಣ್ಣ ಬದ್ದಲು ಕೊರಂಬೇನಮೆ ಏನ ಮಿತಾಗ ಹಫ್ತಾಯಂ ಹಾದು ಮಾಲೆಗ ಹುರಿ ಕೊಮ್ಮೆ ವಗುತಕು ಏನ ಎ ಮಿಸ್ಕಿತುಂ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂದೆಕೆ ಕೊಮ್ಮೆಕಸ್ ನಮಾದ ಕುದಿಂ ದುರ್ಹೆಲಿವಿ ಎ ಕುದಿಂಗೆ ನುದಫಾ ಕಮಕುನ್ನು ಬಯಕು ಮೀಹುಂ ಎ ಕುದಿನ್ ನಮಾದ ದುರುಕುರಿ ಮಿಹಾರುವೆಸ್ ದುರು ಕುರಮುಂದನಿ ಎಹೆಂ ವೀಮ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಯಕು ನುಫೆನ್ನಾನೆ ನಮಾದಂ ಅಹಮಿಯುದ್ದೇತನೆ ನಮಾದು ಕುರಾತನೆ ಅದಿವಸ್ ನಮಾದು ಕುರಾ ಕುದಿಂ ಬೇನುಮಿಯ ಗೆನ್ನಂ ಅದಿವಸ್ ನಮಾದು ಕುರಾ ಮುಸ್ತಮೆ ದೆಕೆಂ ಬೇನುಮಿಯ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಗ ಮಿಕಮ ಗೋವಾಲಾನೆ ಬಯಕು ಮಿಕಮ ತರುಬಿಯತು ದೇನೆ ಬಯಕು ನಿಕುನ್ನಂವಿ ಏರುಂ ವರಫಸೆಯಂ ಅನ್ನಾನೆ ಅಳಗೊಂಡ ತಜರಿಬಾಗ ದನ್ನವಾದಂ ಎಮ್ಮೆ ವಾಹಕೆ ದಿವೆಹಿನ್ನಕಿ ವರ ಕಿಯಮಂತರಿ ವರಗ ಬಸ್ಗಬೂಲಿ ಕುರ ವರ ರಂಗಳು ಬೈ ಎಮಿಹುಂಗೆ ದೀನ ಲೋಬಿ ಕುರಾನೆ ಎಮಿಹುನ್ನ එකන් ඔන්නගොයි ಅಂಗ දෙවේනම මිහාල කන්තක් ගොස්ෆාවනිකොන් අලගොන්ඩුගේ කුරිමතිගේ ජවුන් සුවාල් මෑකෙන් හැම එකනි මුනෙලාෆ මි මවුදු හුට්ටාදාන මිකියා වාහකතම් හුට්ටාදාන බෙබ්බෙෆුන උඳුගු වේදාන අලගොන්ඩු හිෆෑගෙන් ගෙන්දෙවුණු කුව්වෙරින්ගේ ජගහය කුව්වෙරින් ගෙන්දා තන දූනි දූගේ කුඩගොලිය එතාංග එන් හෆ්තාවන්දෙන් බහෙවස් කියුමෙන් නැති අලගොන්ඩු බේවි කුඩගොලිගේ එකනි මෑකනි අමාදු කොරන් කුදින්න බුණදින් ඉස්ලාම් ටීචර් එන් හෆ්තා ෆහුන් අලගොන්ඩු නෙරුණු නෙරෙෆ බුනි දිවෙහි ෆුලුහුන් මුණ මියා සබ අග්ගෙනස්ස දිවෙහි ෆුලුහුන් කලේ කුදිකො කොෂානුලා තිබි එමිහුන්ග රංගලු කොමුන්නේ මීස් මිහුන්ග කිත දරින්තෝයේ මගුෆරත් දාෆතිහිරි තිමන්නම මිස්කිතකන් අරාෆියා එබ ෆෙනේ කලේ මගුෆරත් දාෆතිබි කුදින් මේ මුස්ලිමුන්ගේ ඉස්ලාමී සරකාරකුන් කන්තත්ත කුරමුන් දියගොයි මේ මුස්ලිමුන් නැගේතෝ එමිහුන්නවස් කියනි කොම්මස් ඉස්ලාමී නමකේ අබ්දුල්ලාහ් නූනි අලි නූනි ජෞෆරකේ නූනි රායිද නූනි මිකාල කොම්මස් නන්තකේ එමිහුන්න කියමුන්දනි ඉස්ලාමී නන්තකේ එමිහුන්න කියනි එතා ගොළුණු බයක තිබන්නමෙන් නම් එම ෆෙනේ කලේ මගුෆරත් දාලා තිබි කුදින් කොන්තාකුන් මිස්කිත්තකුන් කොම්මෙ කුජ්ජ කුරන් සවාල් කොල්ලෙන් බුනේ ඉස්ලාම් ටීචර් කී සලාම් සොය මේ මගුෆරත් දුම් හොරි ගොතකි එකමකු දිවෙහි ಕಂಫೆತ್ತೋಗಾ ಜಮಾನ್ ಕೊಳೆ ವೆದಾನ ಮಿಹಾರೋ ಮಗುಫುರ ದುಮ್ಮಗೆ ಮ್ಯಾಗಂಡಕಿ ಕೊಬಾಕಂ ಅಡುಯಿ ವೇತ ಎಹಂ ವೀಮಾ ಮಿ ಬದಲ್ ದೆಕೆಂ ಬೇನುಂ ಕಮವಾನಮ ತೆಬೇಫುನ್ ಅದಿವೆಸ್ ಮಿಕಂ ಕುರೆವೇನ ಅಲ್ಗೊನ್ ಮೆನ್ ನಮಾದು ಕುರಾಕಮ ವಾನಮ ಅಲ್ಗೊನ್ ಮೆನ್ ಇಜ್ಜಲ್ಲಿ ಬುಂಗುತಿ ಬಯಕಮಿಯಂ ಕಿತೆಮ್ಮೆ ವರ ಮಜಬೂರ್ ಕೊಕಿನ್ ಗದಬಾರಂ ಹಮ ಕೊಮ್ಮೆ ಫಾರಕ ಎಮಿಹಿಗೆ ನಂಕಿಯಾರ ಇಜ್ಜತ್ತರಿ ಕಿಯಾನ್ ಕಿಯನ್ ಜಹುನಕಸ್ ಕೀಕ ಮುಗಾವಿಯಸ್ ಎಮಿಹುನಕ ಇಜ್ಜತೆ ನುರಿಬೇನೆ ನಮಾದು ಅದಾನು ಕುರಾಕಮವಾನಮ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮಗೆ ತೆರೆಗ ಶೇವ್ ಬಯಾನ್ ಕುರೆ ಫದಾನ್ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಮೆಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಕುರಿಮತಿ ವೆಜ್ಜೆಯ ಎಮ್ಮೆ ಇಸ್ಕಮಕಿ ಎಕಮೆ ನಮಾದಕಿ ಎವ್ರೆ ಫಹು ದರಜಾಗ ಕಮೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮಗೆ ತೆರೆಗ ವರ ರಂಗಳು ಮೀಹು ವರ ಗವಾದು ನಮಾದು ಕುರಾ ಮೀಹು ಮೆಸ್ ಎಮಿಹುನ ಕಮೆ ದಿಮಾ ವೆಜ್ಜೆಯ ಬೊಡು ಕಮೆ ಕುರಿಮತಿ ವೆಜ್ಜೆಯ ಎಮಿಹು ನಮಾದು ಕೊಲ್ಲನಿ ಫಸ್ ಎಮಿಹು ಇಸ್ಕುರನಿ ಎಕಂತ ಎಹಂ ವೀಮಾ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ಈಮಾನ್ ಕಮ್ಗೆ ಕ್ವಾಲಿಟಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆನ್ನ ಮುಜ್ತಮೋ ಫೆನ್ನೋ ಮಿದನಿ ವರಂ ಹಿತಿಕೊ ಮುಜ್ತಮಾ ಫಸಾದ ಕುರ ಅತ್ತಕಿನ್ ಎಬೋರಿ ಮೀ ಅಸ್ಲು ಎ ಅತ್ತಕು ಮುಜ್ತಮೋ ಇಸ್ಲಾಹ ಕುರಂ ಜೆ ಅತ್ತಕೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂ ಎಬ ಅಡುವಹಂ ತಕುರಾರುಕೊ ಕುಡಕುದಿನ್ನಾಕು ನೋತ ಕುಡಕುದಿನ್ನಾ ಮೆದು ಜಿನ್ಸಿ ಗೋಣ ಹಿಂಗಾ ವಾಹಕ ಮಿಕಂ ಫತುರ ಮುಂದ ಬಾರ್ ಹುರಿ ಫರಾಯತ್ತಕೆ ಬೆಸ್ ಎಬೋರಿ ಮೀ ಮಿಕಂ ಮುಟ್ಟುವನ್ ಜೆ ಫರಾಯತ್ತ ಅಳ್ಗೊಂಡ ಮೀಗೆ ದೇಹಫ್ತಾವರ ಕುರಿಂ ಅಂಹೆಂ ಕುಜ್ಜೆಗೆ ತೇರಾಹರು ಅಂಹೆಂ ಕುಜ್ಜೆಗೆ ಬೊಡುಬೇಬೆ ಕಿಯಾದಿ ವಾಹಕೇಕಿ ಬಿಬುನಾ ತೇರಾಹರುಗೆ ಅಂಹೆಂ ಕುಜ್ಜ ಮಾಲೆಗೆ ಮಶೂರ್ ಸ್ಕೂಲೆಗ್ಗ ಕಿಯೋಮುದ್ದ ಗ್ರೇಡ್ 8 ಗ ಗ್ರೇಡ್ ಅಶೆಗ್ಗ ಮಿ ಅಂಗುಜ್ಜಾಗ ಬೊಡುಬೇಬೆ ಮಿ ಎ ಕುಜ್ಜಾಯ ಮಗೆಂ ಹೋದಾನೆ ಗೊತ್ತೆ ದಿನ್ ಸಲಾಮೆ ವಾನೆ ಗೊತ್ತೆ ಹೋದಂ ಬೆಗೆ ಮಿ ಕುಜ್ಜಾಗ ಮಸಕ್ಕತಕಿ ತೆಬೆಫುನ್ ಫಿಕುರ್ ಕಿನೆತ್ತೋದಿ
mi algon menge miharuge halatum bunakam avwana adi warat tuttukudi adi buffuli denjene mi kudinna tuttukam lakam ehennamas kan hinga goen adossawa enage masakkataki daade engumre gehem firihen kujjaku forwagin resort එක මසේ කුරා කුජ ඔෆ් ඩේ ngama forwagin ene kotri terega ene mambe fan komme salakun kotri difi innani genguleni alamari giterega miwaga mikene mi hadashake nun bikan hingafawa nurakka tir galgon me buddhi nos annani umurun 13 haru anghin kujjaga ka midakkani ekujja emme fahum mi firihen kujja wadda ulekam beli belumun yang kujja kotri teren fenigen diyei algon menge terega miharu eche taaraf kurman intiha mase kuramunda rabarun hadafun eche enge be floka engilawwan ne genya algon danna mangoti maaf korwash eti neguma kujja rom fashi bundi ware e takiti gene woni beenun kurasha timanna men demi hom beenun kuraniye miharu hamas wejje miedus beenun kurime inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nuani kinetto ehen e kujja konta kun daskuri kametto kamaki konta kun to e kujjang enguni mi rakkateri kamuga hifan teden algon menge baye hataru angoliga no the traffic light uga algon men jehe tanuga eba dakka fiya kosha mihe nuniya tarukari kosha mihe maksada ki koba kaakam miti nengeni kuba beenumaki nime hisabun eba ade furatama rakkaterikan den hinhama jehum eme tiabe fulum wes fiya kottawa kama waanama nuwata tarukari kottawa kama waanama hinhama jehenenge to warabboda ei tarukari kosha eruga beenum kura echchen onnan e beenum kuranya warabboda hinhama jekamike tebe fulun ka farega nengi dana bebe fulun badige badwada nugannawati tebe fulun amin waran ufa korban tarukari kosha wunima rakkateri ko komme far ngil nugandi koshi jeya eito midakka wahakeki mitaketi migota mustamo terega mi adi warak kuda minek sida faaluga eba kiyawade efu ekkala kujja ege hagige nubalaneta mihiri mige hekita den anikkamaki mi kuda kudinne kinen hadani emi honu qur'ane kushe kuriyas nen adabe deveka ekamun emi hun gastuga raawagin eta faharege matin koffe kushemi mi allah haram kuravi zine emi hun qur'ani engilavato sateke etifarun tazir kuranje hukum emiyunga maccan anna kamekemi allah subhanahu wa taala hangudugo matin haram kure bodu faafeke nukureneto emiyon koramundani ekam kaakan adabu deni angujjaki 13 haru kujje firen kujjaki 17 haruge kujje nete kaaku mizimma fulani oda kudinna jinsi gona korawa kalgunu ebadakkan gina fahara ekudin halluwalu mattaka magu fahiwa kal etakkamen algon meg mustamo terega astu fetorigen diyama mihim mi wani dengoti adabuge wahak la ilaha illa allah islami shariyate bunafiyya shariyen hada majlis terega tibi tabbayaku fan ruru wala gende bunairuga mibimuga nuulene den ata faya bola huri bayaku ehem waneto ehennama allah taala ge shariyep gaim korwe tanigga mihige bolek kandurayen atefe nonnanita mi insanu ge veri ilah bawale vi shariyatu ge waka midakkani e tanfiz kurawa ka midakkani e tanfiz kuravijjeyya ebami ulene fasehaga ufaluga aramuga erum miyewe hiti adutake niwene miharus gaim kobbala ale gobbalam algodu mihin nangatiti nuni algodu men kahale tabbe ko mihin kiyati den kamuge boduko mumbai befun asaru kogge kodakudin named kura kantato gawa khas ko dekevigen ekudi marwa hisab dative ebakiya death penalty nuni maram vejje yar migota kanta kura mi maram vejje kiya majlis terega sebe waake dakka kivege ehngada kannuwanen islami shariat gawa ka bonafiya mimi hum bas kambuduwane kannege ehmima giratandanu islami shariat ge lafzu kandale mon eba waake dakka ekamaku emi hunga dunum smiyadu gunavijje ihsas ta kurevigen gos maram wiye kommes namegga kitto wani allah subhanahu wa taala hangudu matin furiham kurawwa shamil kurawwa fa dustur ash-sharia islami sharia qaim kurawwiya erakum
වකි වකින් තිහුරියා වාකෙ දක්කා කරනු ජේනේ කායම් කුරුමුන් ගෙන්දොම් වි ඉසාහතකෝ මුජ්තමෝ ඉස්ලාහ් වකින් අතුවේ දාන කොම්මේකස් මී මිකන් ඔයි හාලකි අලගොඬු වාක මිහාරුස් මා දිගොජ්ජ කන්නේගේ අලගොඬුගේ හැසියත වෙස් නුන් කන්නේගේ එහෙන්නමස් නිම්මාලුම් කුරීගා දිවෙහි රාජ්‍යයේ මිකාල හුරියා කමගේ zimma uflat faraytaka අලගොඬු අමිල නම්ගයා ජමිත් සලෆ්ගේ නම්ගා මි ගෝවාලනි අලගොඬු මුජ්තමෝ ඉස්ලාහ් කුරුම අනෙක්කා වෙස් ලිෆා ෆුර්සතුගා මිකමුගේ බේරුන් එම්මි අගුහුරු ගොතුගා හිෆාගේ මි මුජ්තමෝ ඉස්ලාහ් කුරවාෂේ දිවෙහින්නකි වරන් ඕගාතරි වරක්කියමන්තරි වර බස්හා වර බනි ආදම් බයකේ එමිහුන් ඉස්ලාහ් කුරන් තෙදුවාෂේ ඒරුන් කුරවේනි අලගොඬු මෙන් ඒ තජරිබා කොෆීමේ එකන් දෙකෙෆීමේ මිය දල්ගොන් මෙන් මි ගෝවාලනි මිකමුගේ හුරිහා zimmadar faraytaka එකන් කුරවම හිංගවාෂ අලගොඬු දුආයකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා mi divehi ummatuge islam wantakan hardana kurawwa warugad kurawwa eba mihunge deenuge matiga furihame hinga bingave as goswe ulumge furihama qabiliyata ekamuge ni'me minwar ko devvum wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk Ah